Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan aqyuif aqnyir nae yadzoer lar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf jawrshar dov taef-a laer Miqyaer-euq lafkhoer heulof-aer noeqtmq ma de. Aqyuif aqnyir-awr haeq heu jawr heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymr dzeurlaf ngae, ABA smr hawr nae khof dzawle-euq gar jeqnan ga yaf-eu deuq haeq gar deuq-anr aqnymr cawrceuq laer nga lawr, aqyuif aqnyir-awr gar tsoeq khof le-euq laer nga lawr, gar deuq-anr maqya dzawle-euq deuq haeq gar deuq-anr 26 ghaq oe nae gar deuq-anr yaerbof lavsav gar lavsav luf mae heu jawr. Ngaq nan lavsav-eu laer aertaq-euq mae nar, nishawq tiqnan jawr, sarpaeq tiqnan jawr nar, ghofler ghae mae. Nar teumirnae haeq gar heu jawr dzeur-awr nae, dzar tiqjawr keuvlar nar beu, ABA smr hawr nae khof dzawq-eu keuvle shawq nga de, aqyuif aqnyir de. Haeq gar deuq-anr gar bisiq bigaq ma. Aqgeu ghaq aqgeu ngae dzawr maqsiq laer heulof-aer noeqnoeq jawr nar khawfni, aqkar jawr-anr keuvlar mae de. Aqdui ha nae aertaq-euq lof-aer, aqkar jawr-anr aqdui ha mrjeq sharkawv jav ma lawr, aqyuif aqnyir-eu. Heulof-aer aernaeq nar ghaq ma de. Nar teumirnae aqkar jawr keuvlar shawq mae de. ABA smr hawr nae khof dzawr-eu de, yaerbof dzawr-eu aryamq aqkar jawr keuvlar shawq mae laer heulof-aer kurcawq-awr nae heulof-aer bisiq bigaq ma. Dzeurlaf ngae maqdzawr le nya-euq deuq, tiqpov gar dov yaf-eu deuq heugar deuq oe nae aqyawfmaf yaerbof lavsav le mae. Nar teumirnae aqyawfmaf khawfni taemi nyani, mrsheuv-eu jeq maqngeur nar, mrlaw-eu jeq maqngeur nar, mrtsoeq-eu jeq aqyawfmaf khawfni mrluiv jir mae, aqyuif aqnyir-awr. Nar haeq gar deuq-anr nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer paq dzoer nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqgeu jeq garkawv-awr nae yurgeuf lar nga laer aernar, nymrcif-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq aqjox ghae la? Maqngeur nar khawfni nuima aqjox yataq la? Maqngeur nar khawfni aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq aqjox yaghae la? Aqdui ha aqgeu ghaq-anr hawngae tiqjawr, maqngeur nar tsawrhaq tiq ghaq-anr hawngae tiqjawr, aqgeu ghaq Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf nga, aqdir pyeuf nga laer aqjox mawrlar la laer aqduimaf nymrcif dzawgeuf lar ma. Maqngeur nar khawfni aqdui ha Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufluf-eu, aqdui ha Miqyaer-euq gar mrluf-eu teu, aqdui ha aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufluf mya laq laer yawqha yawqha tser mr jeq khawfni pyeuf mae, aqyuif aqnyir-awr. Nar nymrcif-aq, aqgeu jeq garkawv nae tafler nae dzawgeuf nga laer nar teu mae, aqyuif aqnyir-awr. Aqdir kuirlaf zaqkhav geuf-eu aqjox ghae-a laer aqdui ha tiqkawv lof dzawgeuf-a ma. Haeq gar deuq-anr uqshoe ba aer-eu lof-aer aqkar jawr-anr Miqyaer aqdui ha-anr tsaqtsov taq-awr nae aqyawf yaerbof bi dzaw laer khaertaq-euq gar aqdui ha taemi lar ngae tiqjawr haeq gar yaerbof dzaw le ma lawr. Haeq teu khawfni Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tiqjeq pyeuf-eu nga. Teu khawfni Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae cantae-eu maqngeur nar khawfni Miqyaer-anr sharpov-eu aqdui ha yawsanr laer ya aer nga lawr, aqyuif aqnyir-awr. Miqyaer nar aqdui ha yawsanr nga teu, yawsanr ghaqkhaer-euq nar mrcaw-eu teu ngar kuirlaf zaqkhav geuf laer aermawf nga. Nar mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof kurcawq ma de. Haeq gar deuq narhaq luf-eu aqyuif aqnyir aqgeu ghaq maqkaq, haeq gar deuq-anr ngar ngaeqluf teu tersar teu gaqmuiq lar mya la, maqngeur nar maqgaq maqlar nya laq laer tiqpov bof-anr khoflef aqyuif aqnyir de. Haeq gar deuq ngar tae tsaq nyani yawqjawr yawq luf dur nar, tersar maqpan ni khawfni ngaeqngae jawr-ir nya. Nar teumirnae aqyuif aqnyir haeq gar deuq bof khoflef gar hawngae tiqjawr ngaq-anr yawduima-aer cawba jeq pyeuf nya. Gar deuq hawngae tiqjawr tersar maqgaq muiq-ar nya saqlar de laer ngae tiqjawr gar deuq lavtsaq nya. Nar tiqghaq nav nar gaqmuiq lar mya saqlar de laer nar-awq ni ngaq-awq ni nuima maqkhanqlanr jeq maqjav ni lawr, nawq-anr awqgaq shawrler nga laer hawmawr-eu tiqjeq pyeuf-eu mirnae ngaq-anr khawfni nuima sar mya laer heulof aernaeq ma. Nar gar deuq mrcaw naeqlaf-eu yawqghaq navluf-anr khawfni Miqyaer-euq guiqlanq zaluf laer heulof-aer dawq ngaeqghae naeq ma. Aqyuif aqnyir haeq gar aqduimaf maeqhu paw maqanr le minav dawqcar tiqbymr narhaq-aer ma. Dawqcar teu bymr nar, Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma laer aertaq aerlawr khawf, heugar heu bymr lafkhoer Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 khawfni dawv-anr taq aqyuif aqnyir nar, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 nar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaq bifnaeq lef-eu mae laer taq. Aqyawf-anr kharjan-anr, aqyawf kharjan-anr tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, uqmaf maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer aertaq-euq garkawv-anr khawfni, garkawv-anr khawfni carkeuv taq-awr nae cartaq-euq mae aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer dawqcar teu bymr narhaq-ir kar-euq. le laer, ngaq dzawq mr-eu maqngeur ngar nya zarler laer ngar dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernuiv sawsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawq lof-aer mr le nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zar cawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef aq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiqma laer aer ma de. Guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Yeqsur-anr aqdui ha-euq daefzir-anr kakhof naeqlaf-eu aqyuif aqnyir-anr haiq laer aer ma. Aqdui ha taqdawq tiqdawq gaqhaw-eu paq, พระคุณซ้อนพระคุณ laer aer teu gar teu, guiqlanq-eu yawdzanr-euq hawrjeq laer nga, guiqlanq tar guiqlanq bawv ler taq-euq laer maqngeur nar, guiqlanq tar guiqlanq zataq-euq พระคุณซ้อนพระคุณ laer teu gar teu aqjox shawluf maqsiq aqyuif aqnyir-awr. Haiq laer aer ma aqyuif aqnyir-awr, guiqlanq tar guiqlanq zataq-euq laer aer-eu teu gar teu-aq, aqdui ha-euq mawrdo saflar laer baw nga aqyuif aqnyir-awr. Saflar teu gar teu Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf lafyamq khoertav-anr shirler-awr nae, aqdui ha-euq iqbax-anr tsiqshawr naeqlaf-euq nar, aqdui ha-euq saflar teu gar teu-aq, guiqlanq yawdzanr baqdanae khoer nga. Sanqpaq Yeqsur nae mr-eu shar-euq khoer, lafyamq khoertav-anr kamq shir-euq khoer, khoer baqdanae aqdui ha guiqlanq saflar paw maqngeur nar, aqdui ha saflar teu kakhof jeq zadzeur laf nga. Teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr. Nar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr taef-aer guiqlanq bifnaeq taq nga. Khoer aqgeu nga laer nga, aqdui ha-euq mawrdo shiqshaq heugar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqdui ha-anr guiqlanq par bifnaeq-a nga aqyuif aqnyir-awr. Haiq teu nga, yawjeq majeq Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-euq mawrdo-anr guiqlanq maqbif ni, aqdui ha-euq saflar teu taef-aer kakhof nmr, aqdui ha yawdaef daef teu shiqshaq-eu nuikhanr maqngeur nar khawfni iqbax-euq mawrdo teu hmq-anr daefluf ngae, aqdui ha yawdui mar yashaq nga aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae Miqyaer aqdui ha-anr maqbi shaq-eu gharduq guiqlanq-eu yawdzanr-euq taef-aer guiqlanq bifnaeq nga. พระคุณซ้อนพระคุณ laer nga aqyuif aqnyir-awr. Haiq teu nga, aqdui ha saflar kakhof naeqlaf-eu taef-aer maqlof ni, aqdui ha-euq daefzir teugar teu muiqlar parlar ni, aqdui ha daefzir teugar teu yawmirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, laqkhaq caertav nuisar of ni daefnya ni guiqlanq bifnaeq nga. Teu ngar guiqlanq nyiq jeq zataq-euq laer aermawf nga aqyuif aqnyir-awr. Nar-eu mirnae haiq gar nymrcif aqdui ha guiqlanq teu za-awr nae yawdaef daef ngae, aqdui ha aqjeq yamr la? Miqyaer aqdui ha-anr aqgeu jeq bimr mawf la laer aqdui ha dzawgeuf lar ma aqyuif aqnyir-awr. Haiq gar ngaq nae garkawv uqdzan taqtaq-eu laer aernya nga lawr aqyuif aqnyir-awr. Garkawv uqdzan taqtaq teugar teu nar hawrjeq nga aqyuif aqnyir-aq, heugar deuq-anr sanqbof pardmq, haiq teugar teu dmq lafkhoer, saqlaq lor arjeq nae guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr kawrdov taq nga. Teugar teu dmq lafkhoer, mawrkawr teugar teu guiqlanq dawqmaeq laer lawr, mawrkawr kawrdov-aq teu 200 kawv byanni kawrdov taq nga aqyuif aqnyir-awr. Nar ngar ardanq bae-euq kawv nae ghaq bif bif-aer lartaq-euq aqnymr haiq gar deuq lawr, garkawv 43-anr lekeuv taq nga. Nar ngar arpyar daqtaq-euq nar, haiq teugar teu pardmq teu dmq lafkhoer 200 kawv jav teu dawqtawvluf aqyuif aqnyir-anr ghaq bif jir le laer heulof noeqtaq-euq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr haiq laer aernaeq ma. Aqdui ha daefzir teugar deuq-anr tiqpov navnav Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq siqnya gar nae nuinoeq noeqluf-eu khoer arduq artiv maqtaq tsaq nyani, guiqlanq dawqmaeq ir-eu khoer maeqmawf gar nae, maqngeur nar aqcawq-anr ghaq bifmawf khoer bifmawf gar nae, aqjox aqgeu jeq ter ngaeq paq nga, maqngeur nar aqgeu jeq nan ngaeq paq nga laer arduq artiv khoer maqtaq tsaq nya nya aqyuif aqnyir-awr. Tiqpov navnav maqdzaw maqsawr taq-euq mirnae, nar haiq gar deuq pardmq teugar teu saqlaq lor arjeq nae aqyawf nae garkawv tiqkawv nyiq kawv smq kawv laer guiqlanq dawqmaeq-eu teugar teu mawrkawr kawr taq gar deuq haw-ir ngae tiqjawr, aqdui ha yawawq laer ghaq bifnaeq nyani janrluf taq nya. Yawjeq majeq ngar haiq laer aer ma aqyuif aqnyir-awr. Ngar kakhof-eu jeq-anr tafler-awr nae siqnya taq-awr nae maeqmawf nga lawr, maqngeur nar khawfni jashawr mawf nga-awr, maqngeur nar khawfni ghaq bif mawf nga lawr. Aerlawr khawf, aqgeu jeq jeq ter ya ngaeq laer heu heu laer maqaer nya-eu baqdanae, maqngaeq sheuq nya nga nar, maqngaeq sheuq nya nga nar, aqcawq narhaq ngae-awq ni maqnarhaq lawv nya nga, maqghovshaw nya nga aqyuif aqnyir-awr. Hae, khoerlof-aer maeqmawf mya nar, pardmq teu dmq lafkhoer anr nga aqyuif aqnyir-awr. Kakhof-eu jeq-anr tafler nae nar, saqlaq lor arjeq nae aqyawf nae arduq artiv taqtaq-awr nae, tiq nyiq smr laer taqtaq-awr nae, aqgeu jeq ter ya ngaeq-a, aqgeu jeq nan ya ngaeq-a laer, heugar hawgeuf-ir nae aqdui ha dawq yur pyeuf-eu nae ghaq bifnaeq nya nga aqyuif aqnyir-awr. Haiq laer aermawf ma de. Heugar deuq-anr jav taq-eu teu, aqdui ha tiqpawf-iq mawf-eu shaw ni gar kharjav lor ngaeq-ir maqngeur lawr aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha siqnya taq-eu aqgeu kawv nya laer heugar deuq-anr anr nga laf laer haw-awr nae, haiq laer aqcawq-anr ghaq bif-eu yawduima muiq nya laer heulof-aer aernaeq ma aqyuif aqnyir de. Aqsur aqgeuf mawf nar gar yaerdawq khawf nymr oe nae zeurle nya taef-a de. Aqyuif aqnyir haiq gar deuq-anr ngaq-euq tersar gaqlar mya laer bofanr khoflef naeq-eu deuq-anr khawfni guiqlanq huiqma laer Heulof-aer aernaeq ma de. Nar, yawqjawr navluf cawba naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma de. Nawmaf khawfni ngaq nae tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-eu cawq pyeuf-awr, ngaq nae tiqkawv lof-aer mrpoeq lafsawq za taef-a laer heulof-aer jan mya. Aqyuif aqnyir haeq gar deuq-anr le-anr ma. Aqnymr cif aqdui ha ghaq yurgeuf-eu laer ghae gar, ngar gar cuiv teu aqyawf arbar teu arciv lavzaq Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui ha nymrcif aqjox gar aer nga laer, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf, aqdir aqmar khawf jawr, aqtur khawf jawr, ของปลอม laer nga lawr, taqdawq nar beu, aqdir aqmar maqngeur gar nae ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq laer aer nga lawr. Iqnyir haeq teu garkawv-anr tafler nae aqdui ha dzawlar ma. Aqjox ghae tsawrhaq aqdir pyeuf-awr nae aqjox ghae tsawrhaq aqtur pyeuf nga laer, haeq gar maeqhu paw le gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Iqnyir Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif khawf Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe nae ngamaf nawq-euq garkawv ja sawr lar-awr nae, Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu taef maqngeur, aqdir nawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq aqjox ghae nga, nuima aqjox yataq nga laer, ngamaf nymrcif yadzaw sawr lar ngae tiqjawr, nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar ngaq ha nae jawr nae maeqnaeq lawr, ghovshaw nyani janrnaeq laf lawr. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif heu yamq lafkhoer gardeuv lar-anr nae narhaq luf yawqghaq navluf-ur khawfni, yawqha-euq nuima lafkhoer tser mr haw-awr nae, Aqda Miqyaer-or, aqgeu jeq nya, yawqha ghaqmanr manr dzaqluf-eu zaqkhav nya laq, maqngeur nar nawq-anr aqdir aqmar aqda-awr nae zaq lof-aer mrluf nya laq laer, bi tser mr-eu gharduq nawq-euq yaerbof yaerdawq teugar teu-anr ghoe-awr nae yawshawr saflar nae bi maeqnaeq lawq. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif heu yamq lafkhoer nawq-aq lafkhoer aernaeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf ma. Iqnyir haeq laer aer ma. Iqnyir haeq gardeuv arbar deuv gardeuv haw ngae tiqjawr, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav heugar deuv nar, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 10-anr nae deuvzaq 14-anr keuvni heulof-aer hawgeuf lar ma. Iqnyir heugar arbar deuv bar nar aqgeu jeq nga laer nar, yawbo-eu tsawrhaq, haqyaer maqngeur nar khawfni yarsaq-euq aqkuiq maqngeur nar khawfni haqlaq haqzuiq yawr-anr nyaef dzaqlar kawf dzaqlar ngae tiqjawr, heugar yawbo ghaq caevluf nga lawr. Iqnyir yawr-anr byaerdzae nae caevluf nga lawr. Haeq teugar kawv tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer haeq gar hawlar ma. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 10-anr nae 14 lafkhoer heulof boftaq nga. Iqnyir smrkhoeq-aq khoeq-eu, saef-eu, lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae laer taq nga. Ngar-aq, nawmaf daef-eu jeq biza-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biza-eu gharduq oe-euq ma laer. Teugar deuq-anr hawngae tiqjawr oeluf-eu, oe-eu nyiq ghaq jawr nga. Ardanqbae ghaq nar, smrkhoeq, khoeq-eu, saef-eu laer oe taef mae laer, lavcawv-eu laer. Nar dzartiq ghaq nar, daef-eu jeq bif-eu gharduq oe le laer. Aqyuif nyir, heulof-aer ma. Haeq gardeuv arbar garkawv-anr tafler-awr nae, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 12 lafkhoer lof-aer taq nga. Aqdir yawbo-eu ghaq maqngeur-eu, ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq yawqha-euq yawr maqngeur-euq mirnae, haqyaer lar-euq gar yamawr ngae, yawrdeuq-anr byaerdzae-awr caev-eu mae laer nga. Khoerngae, haqyaer khoer yawrdeuq-anr sheu-awr aqyawfmaf-anr taebyaf jir-euq mae laer. Aqyuif nyir, aqlaer ma de. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqjeq tiqjeq mr khawfni, yawsanr ghaq hawr-eu, yawsanr ghaq hawr-eu zaqkhav arnavni beugar maqsiq nyir. Zaqkhav nar aqjox nga, yawsanr nar aqjox nga laer, yawjeq mqjeq haeq gar yaerbof aertaq mya. Yawbo-eu teughaq haqyaer maqngeur nar, haqlaq haqzuiq yawr-anr sheu dzaqlar ngae, aqjeq janr caev nga teu. Ngar hawngae, haeq laer mawr-a aqyuif nyir. Tiq, haqyaer kawflar nar, maqngeur nar khawfni haqlaq haqzuiq bafmaf-anr lar nae kawflar nar, aqdui ha lavpi nar beu, tiqpov navnav beu, aqdui ha yabi ngawq bi kawf saef-eu maqsiq lawr aqyuif nyir. Haqlaq haqzuq khoer-aq yawghae beu, haqyaer yawmyaq mawrlar nar yawghae beu. Nar, yawr khoer aqdui ha-euq maqngeur mirnae lawr aqyuif nyir-eu. Aqdui ha-eu daefzir shirdan naeq-aer taq tiqjeq gardanr maqtsoeq nga aqyuif nyir-eu. Ghaqmanr manrdzaq taef mirnae. Nar teumirnae yawr khoer aqdui ha maqngeur mirnae, yawr khoer haqyaer nae bi kawflar ngae maqngeur nar haqlaq haqzuq kawv ngae ya caev nga aqyuif nyir-eu. Teu ngar aqmanr manrdzaq tsawrhaq. Nar aqdui ha-euq daefzir-anr anrlar ma. Aqdui ha aqgeujeq tiqmyawq tsuvtaeq taq-awr nae nyaeftaeq taq-awr nae mr ngae tiqjawr, aqdui ha-euq nar aqdui ha yawduima-aer lavsav muiq nya. Aqdui ha maqngeur nar ghaqmanr manrdzaq taef nar aqjox-aer nga laer nar, lavsav saef le-awq ni tiqnan-euq garpoeq-anr maqzaq taq. Tiqnan-euq garpoeq zani aqyawf ha sanqtif maqtif-ir ni mrcaw nar ghaq laer heulof noeq mae. Heulof noeq mae aqyuif nyir de. Haeq ngar-aer ma. Yawjeq mrjeq gaqfae pyavle nga aqyuif nyir-eu. Tiqnan-aq garpoeq nae pyavle nar tiqnan-aq garpoeq 300 baf bifnaeq ma laer aer nga. Nar nawr pyav kawr nya-euq nar, nawr pyav nae laejae nar, gaqsawq paerzeur nae ngaq zeur pyav miq ya nga aqyuif nyir-eu. Aerlawr khawf maqlaejae ni pyav nar beu smq zeur pyav miq ya nga aqyuif nyir-eu. Nar aqdui ha nuima lafkhoer heulof noeq-ar nga teu. Ghaqmanr manrdzaq-eu ngaq zeur pyav miq-awq ni 300-anr maqza ta, smq zeur pyav miq-awq ni 300-anr maqza ta laer aer mirnae maqlaejae mya lawr aqyuif nyir-eu. Yawsanr ngeur lof-aq aqdui ha-euq ya ngeur lof-aq, ngaq zeur pyav miq nya-euq khoer, aqjox khawf ni ngaq zeur nae maqbi teq ni aqdui ha laejae mae. Haeq teulof beugar nga aqyuif nyir-eu. Haeq gar aermawf nga aqyuif nyir-eu. Yawr bo yawsanr-anr nae hawjeq lawr, ghaqmanr manrdzaq tsawrhaq aqjox beugar nga laer. Nar heugar aermawf-eu nar, aqgeu jeq-anr aermawf nga laer aernar, yawr bo yawsanr gardeuv caev-eu teugar teu aqgeu jeq aermawf nga laer nar, aqyuif nyir-or haeq laer sharnoeq haw. Aqdui ha yaerdawq khawqnymr maqngeur nar, yaerdawq khawqnymr aernar yawqgar nav ngeur mae aqyuif nyir de. Yaerdawq maeq-awr nae laer bi khawq-ir-eu, yaerdawq khoer bi khawq-ir-eu, heugar aermawf nga aqyuif nyir-eu. Haeq laer aer ma aqyuif nyir-eu. Smrkhoeq tanrjoe lar ngae, aqdui ha-euq mrmyawq ngeur nmr maqbi khoeq ni aqdui ha-euq daefzir yawqdaq-awr nae lavpir mya lawr. Aqcawq-eu maqngeur nar aqdui ha aqcawq-anr ghaqmanr manrdzaq-ir-eu gar nae yawsanr ghaq maqngeur-eu mirnae aqcawq smrkhoeq tanrjoe joe lar ngae, aqdui ha daefzir lawrnaeq ni maqdaeq daq-ir mya lawr aqyuif nyir-eu. Aqjeq mirnae nga laer nar aqdui ha maqngeur mirnae. Haeq heulof durni haeq gardeuv lav-anr ma aqyuif nyir-eu. Yawr bo-euq yawsanr aer laer aer teugar teu-aq aqdui ha-anr aermawf nga aqyuif nyir-eu. Aqdui ha aermawf-eu, aqdui ha Kalizaq-anr hawsaf luf teu-anr nar yawr bo-euq yawsanr laer aermawf nga. Tiq, aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzaw-awr nae yawr bo luf-eu, Kalizaq armur hawsaf luf-eu, ghaqmanr manrdzaq luf-eu taef nar, zaqkhav luf mrluf-eu taef nar, Kalizaq armur-anr yawkhav-aer aqyaer maqtaq huiq-a. Gardzaq garkawv dovlar khawfni, teunav nar maqnoeq shaq ler-a. Aqjeq mirnae aqyawf maqtaf mirnae, aqyawf taf-eu nar aqgeu jeq nga laer nar, tiq, ngeuqleur poeq zalar-euq nar, tiqjeq maqngeur-a laer noeq taef mae. Teu nar, yaerbof lafkhoer dawrcoeni aertaq nar aqjox aertaq nga laer nar, zaqkhav lof maqngeur-eu aqda hawr nae zaq lof-aer yapyeuf nga aqyuif nyir. Teugar yawr bo ngae tiqjawr, aqda hawr zaq lof pyeuf-eu nar, ngaq da-euq mrmyawq khoer-aq ngaq-euq mrmyawq pyeuf nga. Ngar iqnan Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf nga. Ngar Miqyaer-euq zaq nga. Sanqpaq Yeqsur-euq zaq nga. Sanqpaq Yeqsur-euq myawqganq khoer-aq, ngaq-euq myawqganq pyeuflar shaw nga. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur khoer ngaq-euq aqda mirnae, ngar iqnan ngaq da-euq gar mrluf le. Ngaq da-anr ghaqmanr manrdzaq luf maqngeur. Ngar ngaq da-anr hawqshar sharluf maqngeur. Ngar ngaq da-euq gar mrluf le. Haeq, ngaq da ngaq-anr jeqbir bifnaeq-a mae. Jeqbir khoer-aq, haeq teu mae. Iqnan gardeuv aerluf teugar teu. Erpersu sanqbof haw-aer ngae, aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, aqdui ha Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur lafkhoer bifnaeq taq-euq jeqbir khoer zalar taq nga. Haeq teu ngar aqyuif nyir-awr, haeq gardeuv smrkhoeq-anr tiqpov baw-aer ma. Ghaqmanr manrdzaq-eu tsawrhaq, aqyawf ghaqmanr manrdzaq-eu taef mirnae, yawrdeuq-eu gharduq tiqpawf-iq maqshar noeq-ir caev-eu mae laer taq. Teugar deuq dur nga aqyuif nyir-awr. Gardzaq garkawv dov-ar ngae, Kalizaq armur lafkhoer gardzaq garkawv dov-ar ngae khawfni, maq lavpir mawf-eu teu nar ghaqmanr manr dzaq tsawrhaq lof dur mae nyir de. Aqdir aqmar-aer Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr ngaq da-eu mrmyawf hawsav luf le hawpir luf le laer noeq-eu nar, siqnya-euq nar, siqduq taq-euq nar, maqcaev byov-a. Aqjox khawf ya tanqpir mae. Aqyawf aqda-euq mrmyawf-eu khoer aqcawq khoeq geuflar-euq mirnae, naef saqdaq khoeq geuflar-euq mirnae, ya lavpir nga. Haeq teu mae, Kalizaq armur hawluf gar aqjeq keuvle teurle khawfni Kalizaq armur-anr maqbi lavpyav ni daefzir yawfdaq-euq khoerghaq nar, aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav pyeuf-euq mae. Aqdir aqmar Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr Miqyaer-euq gar mrluf mae. Tiqdzerdzaq par aernar, aqyawf-euq aqda-euq gar mrluf mae laer ya aer nga lawr. Nar heu mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga laer nar, ngar-aq muiq-eu yawrbo-eu ghaq ma laer aertaq nga. Muiq-eu yawrbo-eu ghaq aqyawf-euq daefzir yawrdeuq-eu gharduq shirdan peuq-eu mae laer. Aqyuif nyir-awr, yawjeq majeq, yawr teudeuq, yawr teudeuq nawq-eu nar nawr yawrbo-euq yawsanr ngeur lof-aq, khaqyaer maqngeur nar khaqlaq, khaqzuiq lar nae nawq-eu yawr-anr kawv dzaq lar ngae tiqjawr nawr caev byov le laq aqyuif nyir-awr. Maqcaev byov-a. Nawq-eu yawr nar nawr maqcaev byov-a. Kawv saef dzaq gar guv mirnae, khaqyaer maqngeur laq, maqngeur nar khaqzuiq laq laer khaqyaer-anr kawv hawr jeq yawr-anr kawv lar-eu khoermawr nuima paer duidui-awr nae, yawqha shirgar keuv maqnoeq ni, yawrdeuq-anr khanqlanr-euq baqdanae, aqgeu jeq jav nar aqgeu jeq tuvtaeq nae tae mae. Haeq tov nga aqyuif nyir. Ghawqmanr kaq gar maqir ni yawqha mawr-eu dov paraer ma. Yawqha-euq zaq-anr aqcawq yaeqbawq-aer janrlar ngae, aqdui ha aqda aqma pyeuf-eu tsawrhaq beu deuq beu zaq-euq gharduq shirdan peuq mya lawr aqyuif nyir. Khoerlof dur mae aqyuif nyir. Aqyuif tiqkawv lof dur mae. Ngar jan ma de aqyuif aqnyir, tiqjeq-eu yawsanr maqngeur nar tiqjeq-eu yawsanr geufluf mae. Yawqha-euq-anr aqcawq cae geuflar ngae, yawqha-euq mrmyawq maqngeur nar yawqha-euq tsawrhaq-anr aqcawq yaeqbawq janrlar ngae, nuima maqsar marsar ghae-awr nae, aqdui ha-euq mawrdo yawfdaq-awr nae, aqdui ha yawqha-anr hawpir naeq mya lawr aqyuif nyir. Haeq heulof ghae nga aqyuif nyir. Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf nar aqdui ha khawfni nuima heulof yataq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer-eu nar, aqyawf-aq yawrbo-euq yawsanr ghaq, aqdir aqmar pyeuf-eu ghaq, aqyawf-aq yawrdeuq-eu gharduq shirdan peuq le laer aertaq nga. Aqda Miqyaer aqyawf-anr teugar teujeq mr laer khaerlef mae laer. Aqyawf-anr Sanqpaq Yeqsur-anr khaerlef-eu maqngeur nar, Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe khoer-aq, yawrdeuq-anr bosav-ir, yawrdeuq-anr hawsav-ir laer, yawrdeuq daefnya ni mr-ir laer khaernae bi oe khoer-anr mrluiv le laer oe-eu taef nga. Haeq teumirnae Sanqpaq Yeqsur gharduq-aq, yawrzaq-eu yawr-euq gharduq shirdan le laer, yawr khoer-aq aqduimaf mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer nga, khaqyaer khaqlaq khoer kawf dzaqlar gar aqyawf daefzir cawqdaq-awr nae maqngeur nar yawfdaq-awr nae, aqyawf gawqyoeq nae dae-awr nae maqghaqler-eu bi kawf saef-euq ma laer aqyawf heulof aer nga. Yawrdeuq bi caev buq-eu gharduq, yawrdeuq bi buq-ir gharduq aqyawf yawfdaq-euq ma laer. Aqdir aqmar yawrbeu-anr bo-eu tsawrhaq heulof ghae-a laer, aqdir aqmar kuirlaf zaqkhav, aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav heulof ghae-a laer. Nar gardeur haw-aer ma. Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawduima-aer nya-a. Aqgeu jeq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf kuirlaf zaqkhav geuf, aqyawf siqnya taq-a. Aqyawf aqjeq janr le le laer mirtsaq khoertav nar, aqdui ha khawfni Sanqpaq Yeqsur ya dzawgeuf nga. Sanqpaq Yeqsur uqshoe aer-eu lof-aer aqyawf-aq yawr-euq gharduq oe-awr, yawrzaq-anr aqdui ha lawr, yawrbo yawsanr ghaq pyeufle-awr nae, yawr-anr kawf dzaqlar gar aqyawf-euq daefzir yawfdaq-awr nae, yawrzaq deuq buq-ir nyani aqyawf-euq daefzir khoer shirdan le ma laer aqyawf siqnya taq. Aqyawf-aq aqcawq nae aqyawf-anr ngaeq bi ghae laer maqngeur, aqyawf tsawrhaqzaq-anr ngaeq ghae le laer oe laer, tsawrhaqzaq-anr daef-eu jeq bifnaeq le laer oe laer aqyawf siqduq taq-awr nae, aqyawf khoer heu laer maqdaef le ni, aqyawf tsawrhaqzaq-euq aqkuir geu shawr naeq-a, awv byav-awr nae, awv ka-awr nae, aqyawf Miqyaer pyeufluf-eu, aqyawf kuirlaf zaqkhav geuf. Nar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf siqduq lof-aer aqdui ha khawfni mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqgeu jeq yamr nga. Aqgeu jeq bimr laer Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr kakhof le nga laer aqdui ha siqduq-anr nae Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav aqdir aqmar geuf kar-euq laer heulof kurcawq ma. Haeq laer taq ngaq aqyuif nyir-awr, Maqkuv deuvma 10 deuvzaq 43 heulof taq, nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav yageuf-eu mae laer taq. Aqyuif nyir-or, heu-aq, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca lof-aer maqngeur nar, Kalizaq maqngeur-eu deuq-euq nuinoeq lof-aer maqdur le-a de. Aqdui Kalizaq-euq nuinoeq-aq heulof ma. Aqgeu ghaq-anr, aqgeu ghaq-eu tavhuiq ler dzaeq mawf nar, khoerghaq-anr ngaeq yaghae nga. Maqngeur nar-awq ni khoerghaq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf nga. Teu-aq, aqkaq kazir-euq gharduq, nawr ngaq-euq tav huiqmawf manrmawf nar, nawr ngaq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf nga. Kalizaq-euq hawkhaeq, Miqyaer-euq hawkhaeq, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu. Miqyaer-anr maqsiq nya deuq, Kalizaq maqngeur deuq nar, aqcawq tav huiq-awr manr-eu deuq nar, aqyawf-anr ngaeq bi ghae-a. Aqyawf-euq maeqkhaer bi of-a. Nar aqdui ha Kalizaq maqngeur. Aqcawq-euq maeqkhaer ya of naeq nga. Aqdui ha huiqmawf manrmawf-eu deuq yawhuiq deuq-aq, saqlaq ngaer geuf nar ngaer, Kalizaq armur-euq maeqkhaer ya of naeq nga. Haeq tmr nga aqyuif nyir-awr. Teumirnae dawrnaq-aer jav, aqcawq-euq nuinoeq nae, Kalizaq-euq nuinoeq, Miqyaer-euq nuinoeq hawr nae, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq dawrnaq-aer jav, zanqlar par ghae-eu, aqcawq-anr aernaeq-aer ngae, teu-aq zaqkhav maqngeur hawrjeq, aqjox-aer hawrjeq, yawhuiq yawmanr ghaq maqpar ngeur mya teu-aq zaqkhav mya laer aqcawq khoerlof aerlar mae aqyuif nyir-awr. Aerlawr khawf Miqyaer maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqcawq-euq zaqkhav geuf-eu ghaq mae jir huiq dzaeqdzaeq ghaq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq armar paw nuir nyani biciq gor lef-euq khoer, aqyawf mirtsaq khoertav oeka ngae, aqcawq lafov jawr-ir mirnae, daefle ngae nae irkanr maqdaefle ni, jeqzaq kur daefle. Heugar nae nar, aqyawf 30 khof byanlar nar khawfni, ghaqkhaer 12 ghaq iqbaxzaq-eu aqkuir par deuq shawr naeq-a siq, awqkaq-awr nae, haeq teu mae, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr ciqgor-euq aqdui ha Miqyaer aerdawq narhaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf gar dzawgeuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur tiqdawq aertaq, nawmaf ngaq-anr sanqpaq hawr-eu saqlaq laer kur-eu teu-aq tsaq mae laer. Ngar nawmaf-euq sanqpaq pyeuf-awr, ngar nawmaf-euq saqlaq pyeuf khawf, ngar nawmaf-euq aqkuir dzuif naeq nar, nawmaf ngar dzaeq aqcawq aqkuir ya dzuif naeq mae laer. Nawmaf ngar dzaeq aqcawq-anr ngaeq ya ghae mae laer. Heulof-aer aertaq-euq nar mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf par ghae-eu teu-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav-euq saevdzeuf pyeuf nga. Nar tsar tiqdeuv aertaq, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqyawfmaf-euq arsiq-anr hawnar, aqyawfmaf-anr siqnya taef-a. Aqgan bawduv-anr nae aqgaf arsiq yapyav mae laq? Aqgan bawduv-anr siqguq arsiq yapyav mae laq? Laer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr hawngae, aqyawf nuima lafkhoer anr-eu jeq mawrlar nga. Nuima lafkhoer anr-eu jeq mawrlar nga, nuinanq nuiyu mawrlar nga lawr. Miqyaer pyeuf khawfni awqkaq ghae-awr nae tsawrhaqzaq-euq kuirlaf zaqkhav geufle-eu. Nar aqdui tsawrhaqzaq teu aqcawq nae aqdui ha-anr ngaeq bi ghae, aqcawq nae aqdui ha-anr kuirlaf zaqkhav bi geuf laer nar, aqdui ha aqgeu jeq-eu tsawrhaq nga laer mawrlar nga lawr. Huiqmawf manrmawf-eu, aqcawq tav dzaeqmawf-eu, nuima huiq laer mawrlar nga. Haeq teu ngar arsiq laer aer-eu, nawq lafkhoer anr-eu laer aermawf nga. Aqgeu aqmaqkaq, aqgeu jeq nga, aqgeu jeq pyeufluf nga laer nar, haeq gar aqyawf arsiq nae mawrlar mae aer-eu teugar teu-aq, mrjeq sharkawv-awr nae mawrlar-eu mae laer, aqyawf-euq daefzir daefjeq daefkawv nae mawrlar-eu mae laer aer-eu jeq pyeuf nga. Haeq teugar teu aermawf nga. Aqsur-aq aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav nga laer mawrlar-eu nar, aqyawf yawdaef daef gar haw nar siqlar-eu mae laer aermawf nga. Nar gar dur haw-aer ma. Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufnya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu laq laer aernar, tiq, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu maqdan laer maqaer-a laer taq. Maqdan laer maqaer-a laer. Sanqpaq Yeqsur tiqpov jav aqyuif aqnyir. Aqyawf zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, jawr aqduimaf meuq teu meuq-eu lafnyir paw irdov-awr nae cofngaer ni ghae gar bawrtsanq bawrdanr tiq ghaq jawr-ir kar-euq laer aertaq. Ghaqdoer doer-eu myanlar mya laer. Khoerngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr 12 ghaq-anr sheuq-awr nae lawq-anr davler-awr nae, bar gawqjawq-anr le ngae, tsawrhaq mawr ngaq, aqyawf gardeur leluf-a laer. Aqyawfmaf maqlekeuv mirnav nae tsawrhaq armaf mafma khoerdeuq lekeuv taq nae dawq ngaq aqyuif aqnyir gardeur. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga laer nar, or, tsawrhaq teudeuq gardeur larkeuv taq-aer jawr nga laer, ghawqshar shar nga laer, aqyawfmaf yawbo-eu yawsanr ghaq maqjawr ni shaqluf dur nga laer. Khoer gardeur nae nar, tsawrhaq ngaq par ghaq-anr kaqmur ngaq siq ngaqshaq nyiq mawr nae bidzaq-euq laer gardeur gawr-eu mae. Haeq hawsher nawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq gar mr aernar, aqyawf ghaqnaq naqler laer ir ngae tiqjawr, aqyawf maqnoeq maqdur-aer, haeq bardeuq-anr aqcawq lekeuv taq nae jawrgar hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf nuima manrmanr par maeqnaeq mae. Aqdir aqmar aernaeq nar, aerlef nar, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya laq laer aernar, siqnya mae. Tsawrhaq gardeur khoerlof ler nae dawqluf mae laer, aqjeq janr mirnae siqnya khawfni heulof aer nga laer aernar, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu laer mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf siqnya luf mae. Aqyawf zaqlanr deuq aqyawf nae cantae-awr nae aqyawf ha mr jeq mrluf mirnae ghaqdoer doerlar taq-euq mae laer siqnya-euq mirnae aqyawf heulof aer mae. Ghaqnaq naq-ir ma laer aernae ir ngae tiqjawr, ghaqnaq naq-ir ngae tiqjawr, tsawrhaq gardeur ler nae dawqluf ngae tiqjawr, aqyawf nuima aqjox taq nga laer ghaqkhaer deuq-anr bi hawgeuf laer aqyawf heulof-aer mr maeqnaeq mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqdan laer tiqjawr-iq maqaer aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqdui ha khawfni aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf maqngeur nar aqcawq-anr cawba-eu jeq keuvlar ngae, maqdan laer maqya aer nga aqyuif aqnyir. Maqdan laer aer-euq nar, nawr danlar ngae taef-aer mr ma laer aernar, tiqjawr maqdan lar aqyuif aqnyir. Ngar danlar nae ir ma laer aernar tiqjawr maqdan lar. Nar nawr danlar ngae, aqcawq bi cawba ni khawfni maqjav yar, maqtsaq lar, haeq teulof nga aqyuif aqnyir. Teumirnae aqcawq cawba-eu maqngeur nar aqcawq nawq-anr bi cawba mawfnya laer aerlar ngae, maqdan laer aer lawr-aq, nawr yawduq baw mae, heunar maqya cawba-eu. Aqjeq mirnae nawr danlar ngae, aqcawq bi cawba-eu tsaqlar maqsiq lawr, haeq teu nga aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq maqdan laer maqaer nga aqyuif aqnyir. Aqjox janr nae khawfni lavdan nae cawba naeq nga. Tiqnan shar-eu gar tiqnan maqle nya khawfni, ghanr-euq tiq maeq aqjox khawfni lavdan nae cawba naeq nga. Aqgar deuq yaerbof gui ma. 2 Tirmorseq deuvma 4, iqbax sharpyaeq ma. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 4 lafkhoer heulof taq nga. Guirzaq geuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, guirtsoeq aqyuif ghaq-euq nuikhanr shirni mr-eu gharduq, yawqha-euq gardeuq yawqha-euq daefzir-anr maqbi banni yabyaerdzae-euq mae laer. Guirzaq geuf nar aqjox nga laer aernar, yawqha zanrtaq khoftaq jawr taq-eu mirnae, guirzaq geuf nar, guirtsoeq aqda laer aernar, yawqha tav artiv gordzae deuq-eu gar maqngeur nar khoerghaq khaer-eu khaerdawq-anr yamr caw nga. Yamr caw nga. Khoerghaq nuikhanr shirni yamr nga. Nar, guirzaq geufluf nga laer-aq, yawqha zawqjir baw-awr nae yawqha mrpar ghae-eu jeq jav. Mrpar ghae-eu yawqha zawqjir-euq garkawv khoer, guirzaq geuf-awr nae yawqha-euq yawsanr ghaq khaer gar maqbi lavtsoeq-aer ni byaerdzae nga. Guirzaq geuf nar, maqngeur nar guirzaq maqgeuf nya nga. Khoerlof durni, aqdui ha Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufma laer aernar, yawqha-euq nuinoeq nuidur nuilov nae maqya bi sheuqghae nga. Heupov-aq ngar nuima maqsar nya, heupov-aq ngar maqir, ngar maqmr laer heulof-aer maqya aer nga. Yawqha-euq nuima lafkhoer maqngeur nar, yawqha daefzir gardzaq garkawv khoer baqdanae maqmr maqshar maqngeur nar, nuima muiq ngae-aq mr laer heulof-aer maqya pyeuf nga. Nawq-anr aqcawq dawqcar sheuqghae le sher laer sharlar ngae tiqjawr, nawr nuima muiq maqmuiq khawfni, nawr yamr nga. Nawq-euq daefzir daefjeq daefkawv maqngeur nar, nawq-euq gardzaq garkawv khoer nae Miqyaer gar mr gar maqya bi lavtsoeq-ar nga. Aqjeq mirnae, Miqyaer gar mr-eu teugar taf, huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr Sanqpaq Yeqsur bifnaeq lef-awr nae bi kakhof le-euq khoer, nawr Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav bigeuf laer nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oe-euq khoer, tsawrhaqzaq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr nae, tsawrhaqzaq iqbax buq-ir nyani lafyaq khoertav-anr kamq shir le laer oe-eu baqdanae, aqyawf khoerlof siqduq nae oe-euq baqdanae aqyawf shirler maeq lawr. Khoerlof-aer durni, aqdui ha daefzir khawfni aqjeq janr, aqjeq janr, aqjeq ya janr la laer maqngeur nar khawfni, Sanqpaq Yeqsur nae kakhof naeqlaf-awr nae tsawrshif pyeuflar-eu teu aqjeq ya janr la laer aqdui ha ya siqduq nga. Hae, ngar aernaeq nya. Miqyaer nawq-anr aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav bigeuf laer mae de. Nawq-anr kakhof naeqlaf. Nar teumirnae aqdui ha ya siqduq-awr nae, aqdui ha Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav-anr geuf-eu teu naqpav tif ya taqtaq-awr nae, aqdui ha-euq nuinoeq nuidmr nuvlov teugar taq ya byaerdzae nga. Aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer mr gar mr gar lavtsoeq lar-euq nar khoer-aq maqmuiq-eu jeq pyeuf nga. Maqmuiq-eu jeq. Nawq-euq nuinoeq khawfni iqnan-aq maqmr mawf nya laer noeq lar-euq nar khoer-aq maqmuiq-eu jeq pyeuf nga. Aergar par-eu ma. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer taq, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqshar noeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq laer. Aqdui ha yawdaef daef-eu myaqmyaq tiqpav yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer sharnoeq mya lawr. Iqnan-aq ngar guiqlanq shar mawf nya laer aernar shar. Iqnan-aq ngar guiqlanq maqshar mawf nya laer aernar maqshar. Iqnan-aq ngar baqdeuq ler nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqler mawf nya aernar maeqler nga lawr. Maqler mawf nya laer aernar maqmaeqler nga. Khoer-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqpyeuf-a. Nawr aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufluf maqngeur teu-aq, teu-aq nawr nawq-euq kuirlaf zaqkhav geufluf mya. Nawr har noeq har lof-aer ngae janrluf. Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae nawr Miqyaer-euq gar mr ma laer nar, nawr haryaef lar ngae yamr mae. Lavyaef lavyaef-awq yamr mae. Aqcawq kur ngae danr maqdanr khawfni lavdanr nae yale mae. Danr maqdanr khawf lavdanr nae yale mae. Maqghae nya-eu laer maqngeur nar, harghae nya-eu lof-aer yamr mae. Nar teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aertaq-euq aqdui ha aqdui ha-euq mawrdo taef-aer maqshar sawr ni, aqcawq-euq gharduq khawfni sharnoeq kar-eu laer mawf nya. Aqcawq-euq gharduq, aqcawq-euq gharduq nar aqjox nga. Aqcawq aqdui ha, aqdui ha nae aqyawf ha daefzir-anr ghaq bibif lar-eu laer noeqtmq taq-euq khoer-anr noeqkeuv nae yale nga. Nar-eu mirnae, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf maqngeur nar, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq aqjox yaghae laf laer nar, aqcawq mawf-eu aqgeu jeq nga laer hawdov nya-eu mae. Uqshoe ba aer mya lawr, aqcawq sharlar ngae maqdan laer, taqtaeq siq laer, maqya aer-a laer heulof-aer mya. Khoer-aq, aqner zaqnanq taef nga siq. Haeq teugar teu hmq keuvlar nar, aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf nar, aqcawq mawf-eu aqgeu jeq nga laer ya hawdov nya-eu. Aqcawq cawba naeqlaf laer maqshar lar-euq minav-aer maqbi sharlar ni, aqgeu jeq nga aqcawq lof-eu, aqgeu jeq nga aqdui mrpar ghae-eu, aqgeu jeq nga Miqyaer-euq nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq nga laer ya hawdov nya-eu mae laer taq. Tiqghaq-aer maqkhaer lar aqduimaf-anr, khoerbav ler nae, puq-eu puq ler nae, guiqlanq dawq ya maeqler nga laer, puq puq-anr jawr-eu tsawrhaq Miqyaer maqsiq nya laer aerlawr khawf, Miqyaer-anr maqsiq nya tsawrhaq taef-aer jawr-a laer aqdui ha siqnya-euq mirnae, aqyawfmaf mawf-eu geu jeq nga. Kakhof-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq, Miqyaer-anr yasiq nya lar-eu jeq mawf-eu. Haeq teu hawdov nae aqcawq maqkhaer-awq ni aqdui ha hawdov nae mrnaeq ler-eu khoer nga. Ghawqmya jeq jav, aqdui ha kuirlaf zaqkhav geuf nya ni, aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer aqgeu jeq mawfluf la, aqdui ha hawdov nya mae, mawrdov nya mae. Khoer aqdui ha yamr nga. Maqbi khaerlar ni, uqshoe ardanqbae hmq-aq aqcawq khaerlar gar taqtaeq siq laer maqya aer laer khoer-aq, aqner zaqnanq. Haeq teu hmq heutiv keuvle nar, nawr guiqlanq saflar paw artiv gorlar ghae mae. Tiqtiv gorlar ghae mae. Aqjeq mirnae nga, aqcawq nae mr de laer, yamr-a laer maqya khaer ni, nawr hawdov-awr nae nawr mrnya-euq mirnae, haeq gardeur yaerbof tiqtanr gui ma. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 10 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoeruqtaf, aqdui kharyaef lar ngae, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu, aqcawq-anr navmaqtser jan-eu nymrkhanq-eu lafkhoer mrnaeq-eu tsaq mae laer taq nga. Teu ngar, kharyaef lar ngae, kharyaef lar ngae aer nga. Kharyaef lar ngae laer aer-eu nar, aqjox noeq nya aqyuif aqnyir-awr. Nawmaf aqjox noeq nya, haeq laer aer ma. Arjir beuv-ir-eu tiq ghaq, shaq beuv-ir tiq ghaq, tiqnan lafkhoer aqyawf bawrtsanq-anr can ler ngae lawr, tiqpov taef yaef lar-eu khawfni maqbi dzeur nae aqyawf beuv-eu mae. Bi dzeur-ir nar khoernan lafkhoer-aq yamawr lar maqsiq. Teumirnae tiqnan lafkhoer tiqpov taef yamawr lar-awq ni beuv nyani, beuv zaw nyani yalaeqhmq taq-eu mae. Tiqnan lafkhoer aqgeu ngae yamawr le maqsiq khoer-aq, shaq khoer-aq, naqliq 12 laf mawr le maqsiq, 3 laf mawr le maqsiq, ghofle yamq saqlar ngae mawr le maqsiq khoer-aq, yalaeqhmq taq nga. Beuv nyani mawr nar, khoerlof laeqhmq taq nar, tiqpov taef tiqkhaer larkhaeq taef shaq laer caevdov le gar mawr le-awq ni, beuv ghae nae beuv zaw ghae nae beuv minya-eu mae. Laeqhmq deur taq-euq mirnae, khoerlof durni, aqdui ha khawfni, kharyaef lar ngae, kharyaef lar ngae, Miqyaer-euq guiqlanq dawq maeqnaeq nyani, ghaq bifnaeq nyani, cawba naeq nyani, yalaeqhmq deur taq nga. Yalaeqhmq deur taq-eu maqngeur nar khawfni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu aqcawq-anr cawba-eu teugar teu yamaef nga. Yamaef-eu nar aqjox-aer mawf nga le, aqgeu deuq cawba-aer paq nga laer heu, aqgeu deuq-anr ir nae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu paq nga le, heujeq-anr sharnoeq shar sawr-eu. Teu ngar, aqdir aqma-aer kuirlaf zaqkhav geuf nar, aqcawq mawf-eu aqgeu jeq nga laer hawdov nya-eu, shaqdaef shaqnar anrlar-eu, maqjawr taeq nya-eu, teu ngar aqyuif aqnyir-awr, kharyaef lar ngae, nar gardeuv arsaq saq-eu dawq jawr-aer taq nga laer nar, aqcawq-anr navmaqtser janr-eu nymrkhanq-anr lafkhoer mrnaeq-eu tsaq mae laer, Kalizaq armur, nawr jawrluf-eu Kalizaq armur, nawr jawrluf-eu Kalizaq armur-anr nawr sheuqghae-eu jeqnyir tsaq-eu maqngeur. Teu ngar, nawr yaerbof maqdzaw taq-eu, yaerbof maqsiq nya gar laeq aqjox-aer sheuqghae nmr laer noeqluf nar, haeq, aqkar jawr-anr dzaw-eu jav nga. Nawr dzaw le-awq. Nawr dzaw le nar, nawr lavyaef-eu jeq pyeuf-eu mae. Yaeflar ngae nawr maeq nya-eu mae. Yaeflar ngae nawr ghaq bifnaeq nya-eu mae. Nawr maqdzaw nar, nawr maqshar pov nar, laeq aqmyan yaeflar nmr, aqmyan ngaeq nya nmr. Haeq teu ngar aqyuif aqnyir-awr, arpoeq yabi peuq nga, yanoeq tsaev nga. Heugar deuq-anr aqyawfmaf ABA 3 hawr nae 6 dzawluf-eu tiqpov gardov yaf nae gardeur 5 nan ya cawrceu le-a laer aer-euq teu-aq, tiqghaq navnav jaluf mya, aqhur hur armyav myav armyav nan nan yajawr le heu laer 5 nan yajawr-a laer aernaeq mirnae, aerlawr khawf aqyawfmaf arpoeq bif peuq-eu teugar hawngae, laqkhaq yawduir ma caer nya. Noeqtmq taq-eu jeq jav nga laer haeq teu khawfni sarjax zif-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Haeq teu ngar arpoeq yabi peuq nga. Yawjeq majeq tiqpov gardov gar gar 5 nan ya oe-a jir laer aernae, aqjeq poeq-ir shaq-eu laer nar, nawr maqpar le nya-eu mae. Teunav taef janr khawfni maqjanr nya nar, nawr maqpar le nya mae. Miqyaer-euq gar mr laer aer teugar teu-aq, aryaev nae saeqtaq-euq garma-anr yacan maqngeur laer dawqcar khawf jav-eu mae. Nawr-eu gar maqle laev nya-eu mae. Nawr teugar heu arcir cuiv nawr arpoeq maqbif peuq-awr nae, nawr nuima taq-eu teugar teu maqtsaq-euq nar, nawr yawqha gharduq taef sharnoeq nar, aqcawq-eu yawmawf maqhawdov nyani, yawqha-euq yawmawf taef hawdov hawdov-aer yawqha-anr lavtsaq lavtsaq-aer daef-euq nar, Miqyaer gar mr khawfni yawqha-anr lavtsaq lavtsaq mr-euq nar khoer-aq, Miqyaer nuikhanr shirni maqpar ngeur-euq mya. Nawr nuikhanr shirni mr-euq mya. Laer pyeuf nga. Gar teu arnavni muiq nga. Aqli li zaq teughaq aqyawf uqyaer yaerle mawr ngae, pawqlawq tseuv-awr nae laer, aqyawf taef daeqkaq maqngeur nar, aqyawf taef khofkaq nya mae laf aernar, khofkaq nya mae. Aerlawr khawf, aqjeq mirnae aqyawf jawr-eu dawqpae teughaq-anr par khofkaq naeq nga. Teughaq mawf-a laer siqnya-euq mirnae, mawf-a laer siqnya-euq mirnae aqyawf khofkaq naeq nga. Nar tiqgar par haw ngae, aqyawf-aq ardov dov dzaeq lor-awq par dur nga. Ghordzaeq mirnae. Teumae, aqdui ha khawfni guiqlanq saflar paw huiqdzaeq lar-euq khavdzaeq lar-euq tsawrhaq nar, aqgeu ghaq maqkaq, nanqshaer-eu yasheuq ghae mae. Teu-aq, tsawrkhof khof gar nae ir maqngeur-a. Arkhof yawnyir nae ir maqngeur-a. Miqyaer-anr sharpov gar nae ir nga, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu laer aer taq. Nar teumirnae, nawr arkhof yawnyir khawfni tsawrkhav khavlar nya-euq mae. Nar mirnae, haeq gar dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 28 heulof-aer taq nga. Nawr jav-eu ngeur nar, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr, uq-ir-awq, nishawq uqlar ngae ngar bifnaeq ma laer taq aernaeq laer nga. Nawr kharjav-eu jeq, nawr hawmawr-awq nga lawr, aqyawfmaf mawf nga laer. Mawf ngae tiqjawr, or, Miqyaer nawq-anr hawsav naeqluf laer, heu nar tiqpov lar ngae ngar bifnaeq ma de laer maqya aer nga laer aer nga iqnymr. Aqjeq nga iqnymr. Aqjeq mirnae maqya aer nga iqnymr. Nawr iqnan aryamq jav ngae maqmr nar, nishawq aryamq javlar maqsiq. Nawr iqnan aqcawq-euq yawmawf hawdov nya-ar nae nawr iqnan maqmr naeq nar, aryamq nawq-anr tsaqlar lawr maqsiq. Teugar teu, teumirnae Miqyaer-euq gar mr-eu teugar teu, aryamq jav ngae maqngeur nar, mawf-eu jeq hawmawr ngae coeqtawv laer yamr nga iqnymr. Nishawq aqjeq pyeuflar laer aqdui ha maqsiq nya mirnae. Haeq teu nga iqnymr. Yaerbof aertaq-euq, nawr jav nar nishawq bifnaeq ma, sarpaeq bifnaeq ma laer taq aer laer nga, bifnaeq-awq laer. Aqjeq mirnae nga, nishawq yabif maqsiq iqnymr. Ngar yawjeq mqjeq tiqdawq aer ma iqnymr. Laer aer ma. Yawjeq mqjeq ngar tsawrhaq tiq ghaq hawq maeq maeq luf-a laer ngar hawmawr-awq nga lawr. Hawmawr ngae tiqjawr, ngar pyur 100 anrluf nga. Khoerghaq-anr hawq bidzaq-eu arpoeq khoer-aq 50 baf jir nga. Aerlawr khawf ngar 100 baf teugar teu yurtaq-awr nae, ngar yawqjeq yawq ya zmq ir-a siq laer, aqkar teu myavmq tser jav-ar nae bifnaeq ma laer ngar heulof noeq-aer nae can nga. Khoerngae tiqjawr, nar ngar nar beu gaqfae yawkhav dawrmawf-eu tiq ghaq pyeuf nga lawr iqnymr. Nargar garma garpaer-anr gaqfae anq-eu tsawrhaq parmawr nae, or, gaqfae teugar teu-aq, sawkhuiq ni yawkuir-a de laer par-aer ngae, maqnoeq ni yawqha dawrmawf-eu jeq-anr coe laer par zeur nae janr nya. Haeq teu ngar. Aqdui ha mawrdo teu aqcawq-eu yawmawf aqgeu jeq nga laer hawmawr nya khawfni, aqdui ha aqcawq-anr maqcawba ni, aqdui ha-euq mawrdo-anr dawqghof maqngeur nar khawfni, daeqlaef-eu jeq ghawqmyani yawqha mawrdo yawqha-anr aernaeq-eu jav nya. Khoerngae tiqjawr, haeq, yawqha mawrdo-anr dzaq-anr maqngeur nar, yawqha mawrdo-anr muiqlar-eu jeq, yawqha geufmawf-eu jeq nar, tiqjeq dawq maqdov ni coe laer zeur shaw nae jawr nya-iq. Nar haeq, pyur khoer aqcawq cawba-eu jeq maqcawba ni yawqjeq yawq-anr dzaq-aer shawr nae, haeq, aqkar ni shawq khawf ni yamawr maqsiq gawr ghaq-anr haeq lof pyeuf-a nga-iq. Nar teumirnae iqnan nawr mawr-eu nae Miqyaer nawq-anr aernaeq nar, heu-anr cawba-awq laer heulof aer nar, nawr bifnaeq-awq. Miqyaer-aq, nawr maqbifnaeq nya gar keuvni cawba laer maqaer-a iq ni de. Miqyaer-aq, nawr aqjeq aqjox-aer armyavni jav laer dawqtawv siqnya jir-a. Nawr bifnaeq nya mae laer Miqyaer siqnya nae nawq nuima lafkhoer aer mae, bifnaeq-awq laer. Nawr aqjeq aqjox-aer jav-awr nae armyavni bifnaeq nya laer siqnya-euq mirnae, Miqyaer nawq nuima lafkhoer-anr haeq gar aqcawq mawf-eu jeq bi hawmawr-euq mae. Haeq teu mae iq ni. Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bif laer-eu ngae, aqdui ha Miqyaer nae aer-eu gar maqmr caw nar, Miqyaer-euq guiqlanq teu maqbif ni, maqbif, Miqyaer nae aqdui ha-anr guiqlanq maqbi bifnaeq ni lavtsoeq jeq pyeuf nya nga iq ni. Yawjeq mqjeq nawr 100 baf-anr nga lawr. Teu 100 baf luf gar haeq gar irshaqzaq hawq maeqmaeq luf ngar heu-anr bifnaeq-awq laer ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laer bi hawmawr nae bibif laer aer maqnga khoer-aq, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif laer mae iq ni. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif laer, aqjeq mir nga, guiqlanq janr-eu gar guiqlanq biza-eu laer. Khoermirnae Miqyaer aqyawf garma nawq-anr garma lavdanr naeq laer mae iq ni. Teumirnae aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq aqjox ghae laf laer nar, aqcawq-eu, de, aqcawq-eu mawf-eu jeq hawdov nya-eu mae laer. Aqcawq mawf-eu jeq aqgeu jeq nga laer hawdov nya-euq mae laer aermawf nga iq ni. Nar haeq, smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufnya-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la laer aernar, yawqha kharjav-eu jeq zmq-awr aqcawq-anr cawba-eu mae. Yawqha kharjav-eu jeq zmq-awr aqcawq-anr cawba-euq mae laer aer. Sanqpaq Yeqsur aqyawf kharjav-eu jeq zmq-awr nae aqcawq-anr cawba-euq mae. Aqgeu jeq nga. Aqyawf Miqyaer-euq dawq khar siqnya-eu aqcawq-anr tsafgaq dzawrgaq mae. Aqyawf ghaq kharjav-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-euq mae. Uqcif cifle nar, gawqjawq uqdur ler nae guiqlanq sharler uqshawq yawnar nawmawr-aer pur-ir nae guiqlanq dawqmaeq-ir laer. Arlo, uqcif-awq maqya yuf ni, ghaqkhaer deuq nae ghaq hawjeq lawq-anr dziq nae ir ngae tiqjawr, jaqlaer navbaw khawfni yufkhav ler-euq mae. Aqyawf maqya yuf ni taef ya can-euq mirnae, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf tsawrhaqzaq-euq shiqshaq piluf mirnae lawr-iq, yufkhav yoer mirnae, Aqyawf khawfni yufkhav-euq mae, maqya naq ni aqyawf mrcan-euq mae. Aqyawf ghaq dawqtawvluf aqcawq-anr bif-euq mae. Khoermyav taef maqngeur, aqyawf-euq nuima khoer nanqyuni taq-awr nae, gaq-awr nae, tsawrhaqzaq iqbaxzaq-anr aqkuir tsuif naeq mae. Aqyawf-anr yaeqbawq-aer janrlar-eu, aqyawf-anr khaeq-awr khavlar-eu, aqyawf-anr anqdzaq-eu tsawrhaq-euq aqkuir khawf aqyawf tsuif naeq mae. Aqyawf siqnya siqnya, maqsiqnya nmr tiqkanr nga lawr iqnyir-awr, siqnya siqnya tiqnaeq mae. Khoermyav taef maqngeur, aqyawf-euq zir javluf khoer khawfni bifjir-euq mae. Aqyawf dawqtawvluf zmq mae iqnyir-awr. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha khawfni heulof-aer ya zmq-a. Nawr yawdaef daefluf-eu teugar teu Miqyaer-euq gharduq aqjeq mrluf le laer, nawr tser mr haw-awr nae, ngar tser mr haw-awr nae, aqdui ha zmq kar-euq. Tiqghaq navnav maqzmq luf nar-awq ni, aqgeu jeq jav nya laer sharnoeq-awr nae zmq kar-euq. Nawr aqgeu jeq jav nya laer. Dawqtsov deuvma 11 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer nga. Jaqlaer pyawqtsaq gar dawq-eu tsawrhaq siqyoeq maqya saef-a laer taq nga. Mqdmr dzeur-ir gar dawq-eu tsawrhaq maqya yaeq-a laer. Aqyuif aqnyir-anr, heugar deuq aermawf nar, dawqdawq-awr jawr-eu, dawqdawq-awr jawr-eu, yawqha jav-eu jeq maqzmq ni aqkar zmq mar, tiqnan zmq mar, aqkar aqcawq cawba mar, aqkar mrnaeq ma, nishawq mrnaeq ma, sarpaeq mrnaeq ma laer aer jawr nar, nawr tiqjawr maqya mrnaeq-a. Tiqjawr maqya jar. Maqngeur nar khawfni, nawr hae guiqlanq dawqmaeq ma laer noeqtaq le laq? Iqnan maqdanr nya siq, maqdanr nya siq, maqdanr nya siq laer noeqluf le laq? Tiqjawr maqpar danlar mae nawr. Ngar naeq nya. Nawr iqnan nae danqbae-awr nae ngaeq-awq. Tiqghaq-iq ngaeq baebae ngae nan nae ngaeqsheu nya laer maqjawr-a. Ngar ardanq bae ngae, aqkar dawq khawfni maqngaeq mar nyani, maqloe maqlawr-aer heulof ngaeq ma. Nar ngar maqngaeq mar nya laer, maqloe maqlawr-aer ghaenya laer, aqcawq shafdawr nya laer, ngar danqbae-euq hmr-eu nan maqjav-euq nmr, iqnan heunan maqjav mae. Ngar ghaq heulof bifnaeq ma. Dawqdawq jawr nmr. Haeq gar aertaq-euq lof-aer, jaqlaer pyawqtsaq gar dawqdawq jawr nar, siqyoeq maqpar ya saef mae. Siqyoeq maqpar ya saef mae khoer-a. Nar, uqdmr khoer dzeur-ir nga laer dawqdawq jawr-eu nar, caer khawf maqpar ya yaeq mae. Aqjeq nga, caer myanlar nae gaqkhaeq gaqkhoeq jir nae tersiq khawf gaka jir-eu mae. Nawr dawqdawq jawr-eu nar, heulof dur mae de, tsawrhaqzaq-eu daefzir khawfni, nawr aqgeu jeq jav le. Nawr aqcawq-anr gaqnya le laq? Nawr aqcawq-anr ghaq bifnaeq nya le laq? Taqshaf tawr kawr bif-awq. Nawr aqcawq-anr guiqlanq shar caw nya le laq? Maqngeur nar aqgeu jeq le. Zaqsiq tsawrganr anr le laq? Taqsawr nya le laq? Gardzaq garkawv shawq nya le laq? Teu yurdov laf-awr nae, yurdov laf-awr nae zmq-awq. Nar nawr sharnoeq sharsawr nae khoerghaq mrluf-eu maqtsaq nga laer sawr dov le laq? Nawr aqyawf-anr maeqbawq bif-awq. Nishawq bif mar, sarpaeq bif mar laer noeqnoeq taq jawr. Iqnan nae kawr bif-awq. Iqnan nae kawr bif-awq. Nishawq laer nar, nawr maqpar yabif-eu mae. Nishawq-aq maqpar keuvlar-eu mae. Nishawq, nishawq, nishawq laer aertaq mirnae, nishawq laer aer jeq-aq nishawq jav-eu mae. Iqnan laer aer ngae nan maqmr nar. Nar-eu mirnae nawr yaqsiq tsawrganr jav nae, jav nar-awq ni yaqsiq tsawrganr zmq-awq. Maqngeur nar nawr pyurshuir myawqganq jav le laq? Pyurshuir myawqganq teu-awq ni zmq-awq. Bifnaeq-awq. Nishawq laer maqdawq ni bifnaeq-awq. Iqnan jav nar bifnaeq-awq. Aerlawr khawf, kharngeur-eu garkawv ni bif bir canr maqngeur lawr. Nawr hawngae Miqyaer-anr guiqlanq shar nae aqgeu-anr bifnaeq tsaq nga, aqgeu-anr cawba tsaq nga laer Miqyaer nawq-eu nuima lafkhoer aernaeq lar-euq nar, nawr bifnaeq-awq. Nawr bifnaeq ngae tiqjawr guiqlanq-anr larghov pan-anr jeq pyeuf-eu mae. Bifdov ngae, aqgeu ngae bifdov nar khoerngae guiqlanq-anr larghov pan-anr jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq aer-eu teu-aq, pyurshuir bifnaeq nar pyurshuir zaqlar khav taef aermawf maqngeur-a. Tiqghaq navnav pyurshuir myawqganq maqngeur nar khawfni ngar heulof-aer ma. Tiqghaq navnav tiqkhof lafkhoer pyurshuir nyiq smq saer pov mawr nya nga. Aerlawr khawf, aerlawr khawf, jawrmuiq jawrsar maqdov ni ya zmq dzae nga. Maqngeur nar khawfni laeqlar carlar-eu jeq javlar nae hae, nyiq saer smq saer khoer yadov dzae nga. Khoer-aq Miqyaer-euq guiqlanq za maqpar ngeur mae. Aerlawr khawf, nawr Miqyaer-euq guiqlanq za nar, nawr tsuif nuikhof-eu lafkhoer aqcawq lof-aer smq saer maqza khawfni, tiq saer taer za khawfni, nawq-eu daefzir lafkhoer jawrmuiq jawrsar dov-awr, nawq pyaq yawqjir lafkhoer yawqghaq navluf jawrmuiq jawrsar dov-awr, gardzaq garkawv maqjav ni jav-euq nar, tiq saer baq khoer nawq kuqbae-anr pawf laer yadawv-anr mae. Heulof ngar Miqyaer-euq guiqlanq aqcawq-anr myav maqza khawfni, saflar paw maqngeur nar khawfni, shiqshaq paw jawrsar dov. Nargawr lavsav nymr maqya ir-eu, pyur maqya jir-eu, maqya noeqshaq-eu, mqcif paw yufmuiq-eu, dzaqmuiq-eu, dawrmuiq-eu, nuisar of-eu haeq teu ngar Miqyaer guiqlanq. Nawr aqgeu ngae bifdov ngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae. Nuisar of-eu jeq bifnaeq mae. Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 35 lafkhoer lof-aer taq, bif-eu tsawrhaq, za-eu tsawrhaq navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu mae laer taq. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr kharjav-eu jeq zmq-awq laer heulof-aer kurcawq ma. Nawr tiqjeq maqjav le laq? Tiqjeq javluf mae de. Nawr guiqlanq shar caw nya mae. Guiqlanq shar caw nya mae. Nawr tiqjeq siqnya ma laq? Aqdui ha Kalizaq teugar teu, aqgeu jeq mr-awr shar-eu maqkaq, guiqlanq shar teu maqjav nar maqmr pyeuf nya de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqgeu jeq mr-ir maqkaq, guiqlanq jeq tersar nae mr-ir-a. Tsawrhaqzaq shirgar bi ghofdaef lar-awq, aqyawf guiqlanq shar nae shardaef-a. Tsawrhaqzaq myavnuiv baef-eu khoer khawfni guiqlanq shar nae lavsav. Guiqlanq maqshar gar tiqjeq maqpar janrnya mae. Aqjeq nga, Miqyaer nae ngaeqcawq-eu, Miqyaer teughaq ngar yawsanr lavsav-eu, Miqyaer teughaq ngar guiqlanq bif-eu yawsanr. Nawr guiqlanq maqshar-euq nar, yawsanr-aq maqshar-euq lof dur mae laer aqgeu deuq laf-ir nawr yawsanr-aq maqshar nar, nawr guiqlanq shar nar, yawsanr-aq shar-euq mae. Yawsanr-aq nawq-anr bifnaeq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar nar, haeq teu ngar aqyuif aqnyir, nawr guiqlanq shar nya-eu mae. Nawr guiqlanq shar nya mae. Dawq maqngaeq nya tsawrhaq khawfni guiqlanq shar nya mae. Nuima lafkhoer noeq nya ngaeq nya-eu mae. Khoer Miqyaer siqnya-eu mae. Yawshawr saflar siqnya-eu mae. Aqyuif aqnyir, nawr guiqlanq shar-eu nar, nawr pyur bif navmaqtser bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nawr yawqjeq yawq tiqjeq maqbif naeq nya-awq ni, nawr guiqlanq shar-euq nar, nawr aqcawq myav maqtser bifnaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yawqjawr nav guiqlanq shar naeq-awq. Khoerghaq-euq gharduq taqdov taq-awr nae, teughaq gharduq taqdov taq-awr nae, nawr pyurshuir myawqganq maqjav ni, yawqjeq yawq maqjav ni maqbif nya nar, jav-euq nar guiqlanq shar taef-aer maqngeur, yabif caw mae. Yabif caw mae. Nar taq nga, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 10-eu lof-aer taq nga. Khoeruqtaf, aqdui kharyaef lar ngae, tsawrhaq dawqtawvluf, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-euq laer, aqcawq-anr navmaqtser jan-eu tsawrhaq-euq nymrkhanq-anr, nymrjir-anr laer nar, Kalizaq armur-anr mrnaeq kar-eu laer aermawf-eu. Nar-eu mirnae, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufnya-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer aernar, yawqha kharjav-eu jeq zmq-awr aqcawq-anr cawba-euq mae laer. Ngar maqcawba gar aqjeq-anr cawba-eu laer aernar, nawr aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav maqpar ngeur-eu mae. Miqyaer khawfni nawq-anr khoerlof aernaeq taef-a. Miqyaer-euq nawq-anr khoerlof aernaeq laf taef-a. Miqyaer maqbif naeq gar Miqyaer-euq nawq-anr aqjeq-anr bifnaeq laer heulof aernaeq taef-a. Aqdui ha Miqyaer-eu heulof aernaeq-aer nar, Miqyaer aqdui ha maqbif nmr, aqdui ha saflar teu aqjox-aer kakhof jeq zanya nmr-aq. Aqdui ha Miqyaer-anr kakhof-eu jeq bifnaeq taq-euq laf? Aqdui ha-anr kakhof jeq bifnaeq nyani, heulof pyeuf-eu nga. Miqyaer aqdui ha-anr yawf ngae-aer bifnaeq le-awr nae guiqlanq bifnaeq le-euq mirnae, aqdui ha khawfni aqcawq-anr guiqlanq ya pyeuf nga. Yaerbof yaerdawq-anr hawngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr guiqlanq bifnaeq-eu teugar teu-aq, bibaf taq-awr nae aqcawq-anr khanqsaer bijaev-eu laer maqngeur nga. Tsawrhaqzaq-anr guiqlanq bif-eu taq, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-ir-eu laer. Tsawrhaqzaq-anr guiqlanq bif-eu taq, aqcawq-anr bi cawba-eu laer nga. Aqcawq-anr bi cawba-eu laer, bibaf taq-eu laer maqngeur nga. Aqcawq nae bi jaceuq-eu laer maqngeur nga. Aqcawq-anr janrghae laer maqngeur nga. Khanqsaer bijaev-eu laer keuv maqngeur nga. Aqcawq-anr bi cawba-eu laer nga. Aqcawq-anr bi cawba-eu, yawjeq mqjeq ngar aer ma. Dzar bibif-eu ghaq laer aertaq Miqyaer, gar yaerbof yaerdawq-aer ngae, dzar bibif ghaq laer aertaq. Dzar bibif ghaq nar aqjox nga aqyuif. Yawjeq mqjeq tsawrhaq 10 ghaq cu luf ngae tiqjawr, dzar bif-eu tiq ghaq jawr nga. Dzar bif-eu nar aqgeu jeq nga laer nar beu, tiq ghaq-anr tiq yar tiq yar tiq yar yabi naeq nga. Iqnan dzaq gharduq, smq byawr dzaq gharduq, haeq teu nga. Nar ngar bifnaeq laf nga lawr. Yawjeq mqjeq ngar dzar bif ghaq nar beu ngar bifnaeq nga. Miqyaer ngar bifnaeq nga deuq, pyur tiq muir baf bifnaeq nga deuq, teugar 10 ghaq-anr tiq ghaq tiq yar tiq yar bifnaeq laer bifnaeq. Khoernar ngar za-eu khoer-aq, Miqyaer aqcawq-anr bi bifnaeq laer bifnaeq nga. Heulof dur nga aqyuif. Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq la, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir-eu laer bibif nga. Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav bigeuf-eu laer. Nar aqdui ha bifnaeq-aer ngae-awq ni, ngar nawr-euq shaqgaq mirnae bifnaeq le laer heulof maqya aer nga. Heulof aernar, Miqyaer-euq khanqsaer khoer nawr tawv geuf shaw-awq ghae mae. Nawr aqjox ya aer nga laer nar, Miqyaer nawq-anr-euq shaqgaq luf mae de. Teu-aq nawq-eu gharduq Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq mae laer, nawr heulof ya bifnaeq-aer nga. Aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq mae heulof bifnaeq nar. Ngar nawq-anr-euq shaqgaq mirnae bifnaeq le aernar, Miqyaer maqpar noeqkeuv mae khoer-aq, nawq-anr guiqlanq huiq mae. Miqyaer-euq guiqlanq khoer nawr yurgeuf shawr, Miqyaer-euq khanqsaer khoer nawr yurgeuf shawr. Khoer-aq, nawr aqdir aqma kuirlaf zaqkhav maqpar ngeur mae. Yawjeq mqjeq ngar awqsur ba aer ma, ngar tiq mr baf bifnaeq nae gar 10 ghaq jawr ghaq-anr tiq ghaq tiq yar bifnaeq khoer-aq, nawr nawmaf, ngar nawmaf-anr-euq shaqgaq mirnae bifnaeq le laer aernar, gar ngaq-anr bifnaeq le-eu khoerghaq-anr, khoerghaq-euq guiqlanq maqngeur nar khoerghaq-euq khanqsaer khoer ngar yurgeuf jeq pyeuf mae. Ngar khoerghaq nae bifnaeq le-aer nae, khoerghaq nae khaer-euq khoer bifnaeq tsaf naeq-eu ghaq pyeuf de. Aqdui ha heulof aqyuif nyir-awr, aqdir aqmar guiqlanq saflar pawnae haw-euq nar, aqdui ha-anr bifnaeq le teugar teu-aq, aqcawq-anr birnaeq-eu, aqcawq-anr bidzaq bidawr-eu laer nga. Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr smq pov keuvni narhaq laer nae, Beqtuvluv-or, nawr ngaq-anr gaqmya laq laer nae, Beqtuvluv aqjox naeq nga laer nar, Sanqpaq-or, ngar nawq-anr gaqmya. Nawr khawf siqnya mae laer, yawrzaq-anr bidzaq bidawr laer nae, dzar tiqpov par narhaq nar Sanqpaq Yeqsur, Sirmoq-or, nawr ngaq-anr gaqmya laq laer, Sanqpaq-or, ngar nawq-anr gaqmya laer nae, tov nar, yawrzaq-anr bosav-awq laer nae, dzar tiqpov par narhaq nar, Sirmoq-or, Beqtuvluv-or, nawr ngaq-anr gaqmya nar, Sanqpaq-or, ngar nawq-anr gaqmya laer nawr siqnya mae ler ta, nawr aqjeq mirnae teunav nav narhaq le laer nae ngaq smq pov narhaq keuvlaf mirnae, Beqtuvluv keuv arcuiv noeqshaq-ir jeq nga nuinyir nyir jeq. Nar Sanqpaq Yeqsur ardanqbae dawqpae aerkhof mae, yawrzaq-anr bidzaq bidawr laer. Aqyuif nyir-or, heulof mae de, aqdui ha bifnaeq le teu, aqdui ha baftaq-anr nae ngar pyur smrmuiq smrbaw le laer aqcawq nae bi jaceuq, aqcawq nae bi ciqgor-eu laer maqngeur-a. Bidzaq bidawr-eu laer, bidzaq bidawr-eu aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-eu laer, aqgeu aqmaqkaq bifnaeq taq gar bafuiq taq-awr nae aqcawq nae khanqsaer bijav-aer laer, heulof bijav-aer laer sharnoeq nar, heu nar Miqyaer jawrgar le ngae tiqnan yamawr mae. Nawr nae ngar yamawr mae. Yawqjeq navluf yawqha nae kharmr kharshar-eu jeq Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir paeqzar-anr yabaf taqler nae ya jadov jir-eu mae. Ya jadov jir-eu mae. Yawqha aqjox pyeufluf-eu nuima aqjox taqluf byacaevni mawrlar jir mae. Nawr aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf nga laq laer, aqjeq-anr nuima taq-anr nae mrluf nga laer, heu-aq laqkhaq caer lar par ghae-eu, heu-aq tiqghaq-euq navnav gharduq beu guvlar par ghae-aer jeq khawfni pyeuf nga lawr. Aqjeq mirnae nga, yawqha-euq nuima lafkhoer byuqbuf-eu zaftaq-eu khoer byacaevni mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nar shawrjaevni byacaevni yawshaef byagar daefluf-eu tsawrhaq beu khoerdeuq gharduq beu laqkhaq caer lar-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqjeq mirnae yawzaq zaf laer tiqjeq maqjav mirnae, ngaq gharduq ngar laqkhaq caer mya. Laqkhaq caer mya nga. Byacaevni panmaeq naeq ngar dzaeq yawkhav laqkhaq par caer nya siq. Aqdui nae yawmuiq mr taq khoer parbi mawr mirnae, Miqyaer nae aqcawq parbi mawr mirnae lawr. Aqcawq nae maqmawr-euq khoer, nar tiqghaq navnav gharduq-aq, mqbi mawr peuq nga. Zaftaq-euq jeq jav mirnae, laqkhaq caer-eu arnan khoer guv arnan pyeuf-ir nga. Mirtsaq khoertav jawr ngae yawmuiq janrgeuf-awr nae, or, heulof lof-aer janr taq-euq tsawrhaq deuq nar, heulof pyeuf nga. Teumirnae yawqha yawdaef daef ngae, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf aernar, yawqha kharjav-eu jeq smq-awr nae aqcawq-anr ya cawba-euq mae laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo keuv smq-awr nae, aqdui ha tsawrhaqzaq daef-eu jeq zanya ni cawba naeq-a mae. Dawqtawvluf bif jir mae. Sanqpaq Yeqsur-aq tiqjeq maqpar jav mae. Aqyawf paer khanq keuv hangeur, aqyawf-euq uiqduq irnuf maqngeur nar, aqyawf-euq aqkuir aqlaf, aqyawf-euq bavkhov teu shiq hangeur bif jir mae aqduimaf. Maeqtsoeq keuv bi gheu laev jir mae. Bif jir mae. Tiqjeq maqjav. Haiq laer aertaq Sanqpaq Yeqsur. Hawrjeq lawr, byaqhir laer aertaq nga lawr. Bawrtsanq-anr jawr-eu byaqhir-aq, arbawr khaeqcawf jav-awr nae yuf duq baw siq laer aertaq. Mqtav zaw-eu arjir khoer-aq, arbawr-anr banq janr nae jawrduq jav siq laer. Aerkhawf tsawrhaq-euq zaqyo-aq, uqduq baftaq duq keuv maqjav laer aertaq. Sanqpaq Yeqsur-aq tiqjeq maqpar jav mae, bifjir-eu mae, bifjir-euq aqduimaf, aqduimaf bifjir mae. Sanqpaq Yeqsur ya dzawgeuf mae. Nar, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae-eu la, aqjox ghae-eu la laer nar, aqjeq mr khawf nuima keuv-awr laejae-awr mr-eu mae. Nuima keuv-awr laejae-awr mr-eu mae. Maqghae nya-eu mirnae mr maqngeur lawr. Nuima keuv-awr laejae-awr mr mae. Nuima keuv-eu taef khawf ni maqgeuf jav ngar siq. Ya laejae-eu nga. Ya laejae-eu, ya laejae-eu. Yawjeq mrjeq guiqlanq dawqmaeq-ar nga. Ya maeqler mae, ghaq ya bif mae laer nar, nuima keuv mya lawr. Keuv taef maqlof ni, guiqlanq dawqmaeq ler-eu teugar teu Miqyaer nae cawqcawq-awr nae haeq gar deuq-anr maeq-eu mawrkawr janr-eu teu, arbar yur-eu teu, garkawv ngaeq-eu teugar teu, ya sharnoeq dzardziv yadziv nga aqjox ngaeq ler le, aqjox-aer ghaq bif ler le laer. Tiqpov nav nar, naqliq 1 laf, 2 laf, 3 laf, 4 laf, 5 laf khawf ni ya zmq lar-eu mae. Aqdui ha ghaqnaq naq-eu aryamq-anr khawf ni ya zmq-eu mae. Aqdui ha ghaqnaq naq-eu aryamq-anr maqzmq mawf nya laer nar maqdov lar-eu mae heulof-aer aqjeq mir nga. Ghaqnaq naq-eu aryamq maqngeur ngae tiqjawr-aq yawqjeq yawqyaf mr mirnae, ghaqnaq naq-eu aryamq tiqkhaeq-anr coe laer yajan-eu mae. Hae, ya laejae mae, nuima keuv-eu taef maqngeur, ya laejae mae. Aqdir aqmar kuirlaf zaqkhav geuf-eu yaeflar ngae taef maqngeur lawr. Yaeflar ngae danlar ngae taef maqngeur. Ya laejae-eu mae, ya laeqhmq taq-eu mae, ya hawtsov taq-eu mae. Aqgeu ngae ya mr nga teu yaeflar ngae aqgeu nga-anr banq laer caev-anr ghae nae mrnya ni, tawv laer irkeuv nae mrnya ni, aqcawq kur ngae coe laer irnya ni ya laeqhmq taq-eu mae. Nar nuima keuv keuv ya mr nga. Nar gardeuv haw ngae tiqjawr, nawr mr ngae coeqlar mae de, nawr aqlaf lafpaev dovlar mae. Lafpaev dovlar mae. Navlar-eu mae. Maqmr ni ghawqmyanr par jawr nar ngar dzaeq, ar-or, heu, shaqyoeq shaqlaf teu, arlov shaqjir teu narlar laer mae. Nawr guiqlanq dawqmaeq ngae maqmaeq ni jawr-eu nar nawr maqngaeq nya. Nawr maqngaeq nya, maqngaeq sheuq nya teu mae. Maqmr ni ghawqmyanr janr nar gar shaqyoeq shaqlaf. Nar shaqyoeq shaqlaf narlar teugar teu mrdzaw mrdzaw nar ghaq khavlar nae teugar teu khawf ni khavlar nae tiqjeq maqpar pyeuflar ghae mae. Aqlaf teu khawf ni mr baebae ngae lafpaev dovlar mae, arlov maqbyan byanlar mae. Khoerpav-ir nae ghanrler dzeur-euq nar, khaqlo dae-ir khawf ni tiqjeq maqpar ghae mae. Guiqlanq dawqmaeq khawf khoerlof mae. Ghaq bif khawf khoerlof mae. Arbaebae ngae maqpar ngaeq nya-eu mae, maqpar ngaeq tsaf nya-eu mae. Maqloe maqlawr-aer ar ngaeq tsaf, khoergawr-ir ngaeq mar laer dur-aq ngaer, teu ngaeq mar laer dur-aq ngaer. Ngaeq ngaer ngaeq nar, ngaeq nya lar-eu mae. Ngaeq ngaer ngaeq nar, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu jeq jav mirnae, dzardziv dziv mirnae, povtser mirnae, ngaeq nya lar mae. Maeq nya lar mae. Ghaq bifnaeq nya mae. Aqcawq-anr ghaq bif navmaqtser, yawqha daefzir-anr par muiqdzaeq nya-iq nya. Yawqha nae ngaeqtaq-eu khoer aqdui ha-anr par maeq khof lar nya. Nawr khoerlof maeqtaq de aqcawq-anr, nawr khoerlof aertaq de, nawr aqcawq-anr ghaq khoerlof biftaq de laer, nawr ghaq par mrluf le la laer, Miqyaer aqdui ha-anr aerlar-eu mae. Miqyaer dawq teu mae aqdui ha aerlar-eu. Khoerngae tiqjawr aqdui ha-anr khmq naeq-aer jeq pyeuf-eu, aqdui ha-anr hawsav-aer jeq pyeuf nya gardeuv aqdui ha nae ghaq biftaq teu. Haeq teu ngar-iq maqawq-a de. Miqyaer gar mr taq, aryaev nae saeqtaq-euq garma ya canr maqngeur-a laer dawqcar khawf jav-awr nae, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuq aqtser 2 aqjox-aer taq nga laer nar, aqdir aqmar aernar, Miqyaer-euq lafkhoer yawzeu bawbaw-aer daefmawf-eu tsawrhaq, khaeq-awr khav gar yadaq mae laer taq. Ngar uqshoe-aer circiv guilaeq ya laer taq. Aqsur aqmaq kaq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daefmawf-eu tsawrhaq khaeq-awr khav gar yabi daq-euq mae, yadaq-euq mae laer, tiqdzerdzaq nae maqngeur nar tiqdzerdzaq nae yadaq-euq mae. Khoer nga, nawr yadaq coer nga. Khoerngae tiqjawr nawr haqmr hashar-eu jeq nuima keuv-awr laejae-awr nae yamr nga aqyuif nyir-or. Kharyaef lar ngae nawr mrnya-eu jeq taef mr maqngeur lawr aqyuif nyir-or. Maqmr nya-eu jeq-awq mrnya lar nyi ya laejae-eu nga. Ya laejae nga. Aqduimaf mawrluf mae. Saqlaq lor keuvler taq-eu deuq aqyawfmaf arnavni laejae nae dovlar nga laer. Haeq gardeuv saqlaq lor arjir-awr nae aqma naeqsir yaerdawq khawf nymr bae ngae, aqyawfnyaf-euq pawqbaev-anr beuqdov nae beuqdov jir nae zeur-euq ma laer aer mae aqyuif nyir. Khoerngae tiqjawr hawqdzaq zeur dzaq-awr maqjav. Danrtav le nae guiqlanq dawqmaeq-aer ngae aqcawq nae hawqcu cu naeqlaf-eu aqcawq nae hawrjeq lawr, aqlaf-anr daeq-anr naeqlaf-euq khoer yur nae dzaq-euq ma laer aer mae. Maqlaejae nar maqdov-ar nya. Maqlaejae nar maqdov-ar nya. Saqlor aqyawf, aqma nae shir aqyawfnyaf aqkaqzaq gharduq, aqkaqzaq gharduq, arnavni mr nga, arnavni laejae nga, arnavni nuima keuv nga laer gar mawrlar mae. Aqyawfnyaf nae mr shar khoer aqdui aqkaqzaq-anr guiqlanq arnav pyeuf nga, arnavni pyeuf nga laer mawrlar mae. Gardeur haw ma. Nawr nuima maqkeuv ni mr nar tiqnan maqpur maqsiq lof-aer tsawqpav lar-eu mae. Nawr aqjeq mrluf khawf ni, nawr nuima paerpaer, nuima lafkhoer dawq dovdov mr nar, tiqnan maqngeur nar tiqnan tsawqpav lar-eu mae. Nawr nuima keuvkeuv mr khawf ni, maqlaejae-euq nar, maqlaejae-euq nar nuima keuv khawf maqmr nya-euq mirnae aqcawq tae suf lar mirnae, nawr tiqnan tsawqpav lar-eu mae. Nuima keuv nga laer-aq, yamr mae. Aqjeq nga, nuima keuv nga laer-aq nawr maqlaejae nar nawr maqmr nya-eu beu. Ngar guiqlanq dawq maeqmawf-eu nuima keuv mya laer-awq ni, guiqlanq dawq maqmaeq dzaw gar, Jarlif maqgeu gar laer aqjox maeq-ir nya-eu. Tov ngaq ir nymr. Khoerngae tiqjawr, nawr nuima keuv saef laer nae mr ngae tiqjawr, maqmr nya nya-aer nar nawr tsawqpav lar shawr nae maqpar mr ma taq ngaq lafsawq maqpar ngeur nya laer pyeuflar-eu mae. Maqlaejae nar khawf ni, aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae, nawr Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu aer teu-aq, aqjeq mr khawf nuima keuv-awr nae laejae-awr nae yamr nga ir nymr. Khoerngae tiqjawr nawr nuima teugar teu nyaeftaeq nya-awr nae nawr mrnya mae nymr. Pawrlawr saer deuvma 3 deuvzaq 23 heulof-aer taq nga. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer mr-awq laer aer nga. Aqduimaf kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf, dawqtawvluf tsawrhaqzaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer mr-awq laer aermawf nga. Khoerngae tiqjawr, tsawrhaqzaq nawq-anr ngaeqlar mae, daeqlar mae, aerlar mae nawq. Aerlar khawf, nawr Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yamr-a. Nawr dawqpae taq nae yamr-a. Miqyaer-anr dawqpae taq nae yamr-a. Tsawrhaqzaq teujeq khoerjeq khoerlof nmr, khoerlof-aer nmr laer noeq-eu jav-eu mirnae ngaeq nya, tor nya-eu mae. Aqyawfmaf nae noeq-eu khoer khawf ni tsaq maqtsaq khawf ni jav-eu mae. Tsawrhaqzaq mirnae, nar teumirnae Miqyaer-aq aqdui ha-anr siqnya-awr, Miqyaer-aq aqdui ha-anr cawba nya-eu mae. Mrnya sharnya ni, aryamq bifnaeq nyani aqdui ha-anr cawba nya-euq mae. Miqyaer-anr mrnaeq luf le laer nawr noeq-eu nar, nawr Miqyaer-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq za-awr nae, tsawrhaqzaq maqjaceuq khawf Miqyaer jaceuq mae laer nawr siqnya, nawr siqduq taq nae mr nar, nawq-anr bi tsawqpaf lar-eu jeq maqpar jav mae. Aqgeu jeq nga laer nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr le gar keuv noeqkeuv nae yamr nga-iq. Miqyaer-euq mirkhanq-anr lekeuv ngae tiqnan ngaq nae mr-awr shar-euq teugar teu-aq, ngeur mae tsaq mae laer ngar Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awr nae mrluf ma laer, ngar nuima keuv-awr nae mr ma, ngar laejae-euq ma laer Miqyaer panmaeq gar, nawr-aq sarjax zif-eu zaqkhav nga laer nawq-anr dawqmuiq bifnaeq gar nawr noeqtmq luf-eu, maqngeur nar ngar noeqtmq luf-eu Miqyaer tiq ghaq jawr-eu mae. Nawq-euq yawmuiq jeq-aq maqsiq byov naeq-eu Miqyaer tiq ghaq jawr-eu mae. Tsawrhaqzaq nawr dawqdoer ngaeq nar tiqpov navnav siq byov naeq paq. Aerlawr Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mirnae maqsiq byov naeq-a. Miqyaer-aq nawq-anr guiqlanq bifmawf-eu Miqyaer mirnae, nar, aqdui ha Miqyaer jawrgar lekeuv ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ha-anr dawqmuiq bifnaeq laf-awr guiqlanq bifnaeq-a mae. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Khoermirnae aqdui ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu laer taq nga de. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq tsaq ngae yayaeq taef-a laer. Nawr nuima keuv-awr nae, nawr laejae nae maqmr nar, aryamq maqtsaq lar mirnae nae maqpur mqsiq tsawqpav lar-awr nae maqpar lekeuv nya mae. Maqpar lekeuv nya. Maqpar ler keuv nya mae nyir teu-aq, yanr par ghae-aer tiqjeq nga iqnyir. Yayanr nga de iqnyir de. Nuima taq-eu teu maqtsaq nar, nawr Miqyaer mrnaeq luf le laer maqnoeq nar, tsawrhaqzaq mrnaeq luf le laer noeq nar, tsawrhaqzaq maqjaceuq-anr ngae tiqnan nawr maqpar mr mawf mae. Maqpar mr mawf mae. Ngar teu navni mr saef lef-awq ni, ngar teu navni mr muiq lef-awq ni, ngaq yawmuiq tiqjeq maqhaw mawr nya ngar nawr-aq laer aer nae can mae nawr. Nawr can mae. Nawr Miqyaer-anr dawqpae taq-ar nae Miqyaer mrnaeq le laer noeq nar, nawr maqsiq nya, Miqyaer siqnya luf mae laer zifdan ni jav-eu mae. Tiqnan Miqyaer nawr panmaeq naeq mae laer nawr noeqtmq taq-eu mirnae, khoerngae zifdan ni jaqlaer bawlar-awq maqcoq-ir ni, irluf dzaelar khawfni maqtanq dzae ni, zifdan ni khaqlo khoertav tsov taq-euq nymr lof-aer dur shaw-eu mae. Nar-eu mirnae nawr Miqyaer-anr dawqpae taq nga. Kharmr kharshar-eu jeq nuima keuv-awr laejae-awr nae yamr nga. Aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nar, ngaq jeq tiqjeq ma. Aqjox-aer taq ngaq-aer nar, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu la laer aernar, yawqha mr-eu jeq-anr yawmuiq-aer mrluiv-eu mae laer. Yawmuiq-aer mrluiv-eu mae. Aqdir aqmar kuirlaf zaqkhav, nawr Kalizaq armur aqgeu mur hawsav luf le. Maqngeur nar, Kalizaq armur maqaer-awq, nawr gar aqgeu jeq mrluf le. Nawr aqdir aqmar kuirlaf zaqkhav geuf nar, nawr gar khoer mrluiv mae. Nawq-euq nuidur nuilov nae maqpar cantae-ir mae. Nawq-euq nuidur nuilov nae maqpar cantae mae. Nawr aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf nar, ngar taq nga. Jaceuq duima 12 deuvzaq 1 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ya've Miqyaer-or, cawba naeqlaf-awq laer taq nga. Ya've Miqyaer-or, cawba naeqlaf-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq de, tsawrhaq tsawrmuiq de, maqpar jawr-aer, maqpar jawr-aer de, tsawrhaq-euq zaqyo-euq ghanrcae sarjax zif-eu tsawrhaq byov-ir jir-euq nga laer aer-eu. Teu nar, Daqbir nae aertaq-euq aqjox-aer nga. Ya've Miqyaer-or, cawba naeqlaf-awq laer, cawba naeqlaf-awr. Aqjeq mirnae aernar lawr, tsawrhaq tsawrmuiq maqpar jawr-ir nga laer, sarjax zif-eu tiq ghaq maqpar jawr-ir nga, cawba naeqlaf-awq laer, heulof-aer ngae tiqjawr ghoe, yawqha mr-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer mrluiv-awq laer gar aqjeq par taf-a. Taf de, iqnyir de, aqjox maqtaf-a. Nawr Kalizaq armur maqngeur nar, nawr yawqgar yawq mr ngae tiqjawr, nawq nae hawsav-euq Kalizaq armur khoer, nawq nae yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-eu khoer-anr maqhageuf ni nawq-anr cae khof lar, nawq-anr dawqdoer ngaeqlar ngae tiqjawr, nawr haeq gar heudeuv lar-eu mae. Maqpar mr ma Miqyaer-eu laer, nawq-eu dawq tiq ghaq maqnarhaq mawf nga laer, yawmuiq paq-aer dawrcoeni ngaeqnaeq nar-awq ni, ngaq-anr dawqdoer ngaeq khof lar, ngaq-anr byae nga laer, maqpar mr ma laer, Miqyaer aermawf-eu nar, nawr heulof-aer maqya ghae laer, nawr yawmuiq paq-aer mrluiv-awq laer nawq-eu gar teu gar teu, aqcawq aqjox-aer lar khawf ni, nawr yawtsaq yawdawr-eu garkawv teu ngaeq-awq laer mawf. Teu ngar ghaq baq lar-eu jeq javlar-eu, maqpar mr ma laer, ngaq nae aer dawq maqnarhaq nga ta laer. Miqyaer dawq maeqsaef le-awq ni jirbaq dawrdawr jawr nga. Miqyaer dawq ngaeqsaef le-awq ni haeq gardeur ya hawq sur sur jawr nga. Aqdui tmq nymr lar aer-awq maqlar nga laer, maqpar mr ma laer aer-euq dawq pyeuf-eu nga. Iqnyir teugar teu haeq gar aer nga. Ya've Miqyaer-eu cawba naeqlaf-awq laer aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tsawrmuiq maqpar jawr-aer, tsawrhaq-euq zaqyo-euq ghanrcae sarjax zif-eu tiq ghaq maqjawr ni byov-ir caw nga laer jeqjeq gar dawr maqtsoeq ngar mr-awq ni laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Khoerlof-aer maqya ghae ni, aqdui ha mrluf-eu jeq-anr tuvtaeq taq-awr nae yamr luiv nga. Yamr luiv-eu, maqmr luiv-aq maqghae nya-eu ngar. Khoernga nawr aqdir aqmar kuirlaf zaqkhav geuf uqshoe ba-aer ma lawr. Yawbo yawsanr khoer-aq, aqdir aqmar yawsanr nar, haqyaer maqngeur nar haqlaq haqzuiq yawr-anr sheuqdzaq-ar ngae, gawqyoeq baf-ar nae taev daer tae nga khoer-aq, haqzuiq haqlaq nae dawf-ir nga. Daqbir jov-aer-a, aqyawf yawbo luf-ir jer. Heugar nae nar, haqlaq haqzuiq lar-awr nae kawvlar mae jer, yawr tiqpov laer haqmae keuv laer ngawqpav ngawqshar naeq ma laer mae-awr nar, teumirnae aqyawf gawrlir ya-anr khoerlof janrnaeq-ir laer aer-a khoer yawf. Teugar dui hawmawr mya. Ngar haw ngae tiqjawr yawdui ma-aer zanqler nya. Daqbir aqyawf yawr bawluf khoer haqyaer haqzuiq haqlaq kawvlar ngae tiqjawr dawf-ir laer nya khoer aqyawf laer haqmae ngawqpav ngawqshar naeq ma laer nya. Aqyawf arnavni ghae tsawrhaq maqsiq nya-awr nar, Gawrliryav teu hu ni ghae-eu Irsaqleqlav tsawrhaq tiqghaq-iq maqtoeqciv peuq-eu khoer, haqlaq haqzuiq khawfni ngawqpav ngawqshav naeq-eu khoer-aq, Gawrliryav teughaq khawfni haqlaq haqzuiq mawrluf dur taef laer aqyawf heulof-aer noeq nae Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawf yawf-ir mae. Teu ngar, yawjeq maqjeq heulof-aer laf maqngeur nar, Aqda Miqyaer-eu laer aqjox baeqler nya-eu Gawrliryav ur hae, tsawrhaq tsawrma teumanq manr gur-eu teu hu mir hu-aer gar laer aqjox baeqler-eu, maqpar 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 deuv ma, nawq-euq kuirlaf zaqkhav maqpar geuf ma laer aer laf. Maqngeur aqyuif nyir de, maqngeur aqyuif nyir de, nawr har mr jeq nymq par mrluiv-awq, nymq par mrluiv-awq, nymq par mrluiv-awq laer ngar dzardiq pov-aer ma. Nawr yawmuiq par mrluiv-awq laer ngar heulof-aer aer-eu ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq jawr-eu khoer dawqtawvluf caev byovjir-euq mae, aqyawf nae maqjawr ni. Aerkhawf aqyawf Miqyaer nae aqyawf-anr bimr-eu khoer aqyawf mrluiv mae. Shirgar keuvni aqyawf le mae. Aqyawf jov-aer nga laer nar, nawmaf ngaq-anr dawqtawvluf byaerdzae khawfni, ngaq-anr maqbyaerdzae tiq ghaq jawr-a, Aqda Miqyaer ngaq nae jawrluf mae laer aqyawf heulof-aer-a. Teumirnae tsawrhaqzaq dawqtawvluf nawq-anr byaelar. Nawr yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe nae yawtsaq yawdawr lafkhoer aqyawfmaf-anr aernoeq naeq ngae, aqyawfmaf nawq-anr byaelar lor-a. Aqyawfmaf nawq-anr byaerdzae, aqyawfmaf nawq-anr dawqdoer ngaeqlar lar. Tiq ghaq jawr mae de, nawq-anr cawba luf, nawq nae jawrluf-eu khoer-aq, Miqyaer nawq nae jawrluf mae laer noeqtsov taq-awr nae, nawr mr jeq yawmuiq paq-aer mrluiv-awq. Khoer-aq nawr aqdir aqmar kuirlaf zaqkhav pyeuf-eu mae. Aergar maqnyi, Dawqdaq deuvma 20 deuvzaq 6 lafkhoer lor-a, tsawrhaq myaqni-aq, yawqha yawmuiq ma laer taef-aer aer-eu mae. Aerkhawf, sarjax zif-eu tsawrhaq aqsurghaq povmawr nya nmr laer. Tsawrhaqzaq-euq khawkhaeq nar, ngar nya ma, ngar bym ma, ngar aqcawq tar nya dzaeq-ir laer noeq-a laer aer nga-iq. Aerlawr khawfni sarjax zif-eu tiqghaq maqjawr jer. Sarjax zif-eu tiqghaq maqjawr jer. Aqsurghaq povmawr nya nmr laer aer nga. Aqsurghaq povmawr nya nmr laer. Aqyuif aqnyir-or, sarjax zif-eu tsawrhaq aqsurghaq povmawr nya nmr laer aer khoer-aq, iqnan povmawr nya de. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-euq ma sarjax zif-eu. Tsawrhaqzaq lof daefle-euq Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-euq ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf taef-aer sarjax zif-eu tsawrhaq maqpyeuf ni, aqyawf-anr ghoe-eu tsawrhaq-anr khawfni sarjax bizif-eu mae. Iqnan nawr khawfni Miqyaer ghoe nar sarjax zif-eu tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae. Iqnan nawr mr-eu jeq-anr nawr mrluiv nyani, nawr Miqyaer ghoe nar nawr mrluiv nya-eu mae. Nawr maqguv ni mrluiv nya-eu mae. Nawr sarjax zif-eu tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae. Nar-eu mirnae, ngar ghaq heulof bifnaeq mawf mya. Hawrjeq Pawrluv aqyawf dzeurlaf ngae aqyawf Kalizaq deuq-anr saef saef-aer can mae. Kalizaq deuq-anr saef saef-aer caer nae can-anr nae aqyawf tiqnan keuv ngae Sanqpaq Yeqsur-anr mawr dzoer nae aqyawf Miqyaer gar mr-euq khoer, aqyawf shaq-awr zanq-eu jeq ghawqmya jeq yamawr nae kuv-anr bi anr-ir, aqcawq nae bikhaeq bikhar haqlo bibiq khawfni aqyawf sarjax zif-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq teunav nar sarjax aqjox zif nya-a. Miqyaer aqyawf nae maqjawr-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae maqjawr-eu nar, sarjax aqjox zif nya. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur ghoe nar sarjax zif nya mae. Aqdui tiqpov par gui ma. 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 27 lafkhoer lof-aer taq, ngar aqcawq-anr dawqmaeq maeq-eu khawf, yawqha ghaq maqzmq nya-eu tsawrhaq maqya pyeuf-ir ni, ngar ngaq-euq mawrdo-anr nyaeftaeq nyani, yawqha-euq mawrdo-anr yawkhav-aer dzawrpar luf ma laer, ghae Pawrluv aqyawf aer mae. Aqyawf aernar, ngar aqcawq-anr maeq nyani, ngar aqcawq-anr maeq-awr nae aqcawq geuf nya tsawrhaq bipyeuf lar nya khawfni, ngaq-euq mawrdo ghaq zmq nya tsawrhaq maqpyeuf-ir gar guv mirnae, ngaq-euq mawrdo teu hmq-anr nyaeftaeq nyani, ngar ngaq-euq mawrdo-anr yawkhav-aer dzawrpar luf ma laer aqyawf aerluf mae. Yawkhav dzawrpar luf ma laer, yawkhav dzawrpar luf ma laer aqyawf aerluf mae. Nar teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf teunav nar aqjox pyeuflar nya, aqjox janrnya-a. Nawr tiqpov sar sawr-a. Nawr Miqyaer-euq gar mrluf ngae aer ngae tiqjawr haeq ba guiqlanq dawqmaeq-aer nga laer aqcawq nae diqdir bi tae nga. Aqcawq nae darkawq baf nae bi khof-aer nga, bi diq ghae nga. Nar nawr nuima aqjox taq-ir. Miqyaer ngaq nae maqjawr nya-iq-eu laer taq-ir laf. Ngar yawmuiq jeq mr gar nae yawdoer jeq janr keuvle ngaq laer heulof taq-ar nae byaerdzae nae can laf nawr, nawq-eu gar teu maqmr ni. Ghaqkhaer Pawrluv dzawgeuf-awq. Ghaqkhaer Pawrluv aqjox aer nga laer nar, aqyawf-anr aqcawq khaqlo yur nae biqlar nae biqmyav ghae ngaq khoer, shir ngaq laer dur ngaq aqyuif aqnyir-awr cawq. Shir ngaq laer dur nae pav pu pu dzer-anr, pu lafnyir paw gheudzae-aer ngaq. Khoergar nae beular nae noeqlar nae can tsaf le ngaq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf, aqyawf mr laer khaer-eu jeq-anr maqmyaef taeq ni byaerdzae nae can maeq laf. Yawdoer jeq keuvle ngaq laer ma, ghaqpar khavlar siq aqyawf, par mr-a siq. Aqyuif aqnyir-or, aqdui ha khawf ni khoerlof mae. Maqmuiq-eu tsawrhaq jawrganq-a. Khoerngae tiqjawr aqdui ha sarjax yazif-a. Teumirnae, yawqha mr-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer mrluf-awq laer, nawq-eu jawr dawqpae deuq nawq-anr maqtaf, nawq-anr byae, nawr yawtsaq yawdawr-eu jeq ngaeq-eu baqdanae nawq-anr maqcawq maqtaf nawq-anr byaelar ngae tiqjawr nawr ghaq taqba laer aernaeq mawfnya. Khoer-aq naef saqdaq-eu gar tiqjeq pyeuf-eu ngar. Nawr yawtsaq yawdawr jeq ngaeq ngae tiqjawr aqcawq-anr ghoe nae nawq-anr bi coeq bi deuq ler nae maqbi maeq ni bi canr laer naef saqdaq gar mr. Nar nawr khoer hmq-anr tawvler-awr nae or maqpar mr ma laer Miqyaer gar mr gar nae yawdoer jeq keuvle nga laer noeq nae can-eu nar, naef saqdaq uir uir jawr-eu mae. Haeq lawr, heulof bi pyeuflar le ma. Nawr Miqyaer gar mr ngae naef saqdaq nawq-anr lavtsoeq nawq-anr maqpar bi mr ma laer aqcawq-anr ghoe-awr nae nawq-anr dawqdoer ngaeqlar, nawq-anr ngaeqlar, nawq-anr caelar, nawq-anr daq bi gar ngae jawr, nawr maqnaq ni ngaeq dzaeq ngaeq ghaq khavlar-awr nae ngaeq dzaeq ngaeq par ngaeq nar naef saqdaq yawf tsawqguv-ir mae. Or, ughaq nmr laer, khoerngae tiqjawr naef saqdaq nawq-anr guv-ir mae. Nawr naef saqdaq-anr guv-ir maqngeur. Heulof pyeuf nga. Uqjeq tiqjeq arsaq saq gar irkeuv ma. Arsaq saq-eu, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer aernar, aqcawq maqjaceuq khawf mr-eu mae. Aqcawq maqjaceuq khawf mr-eu mae. Arsaq saq-eu, dawqtawvluf gardeuv nyaef-anr jir ma. Nawr tiqjeq paq mrluf ngae, aqcawq nawq-anr maqjamuiq maqjaceuq nar nawr byaernae can-ir laf-euq. Nawr tiqjeq paq mr ngae, aqcawq nae bi hawmawr mawf nya laf. Nawr bif-awr damq ngae, aqcawq nae teughaq teumyav damq ma jer, teughaq khoerdov-a jer laer bi aernaeq mawf nya laf. Nawr Miqyaer car-awr jaceuq ngae, teughaq or tersar muiq-eu laer jaceuq nya-eu laer bi aer mawf nya laf. Nawr guiqlanq shar ngae, or teughaq guiqlanq shar-eu dawq yawduirma zmq nya laer bi aer mawf le laf. Nawr ghaq bif ngae, guiqlanq dawqmaeq ngae, maeqnya ler mya ta arlor laer bi aer mawf nya laf. Bi aer mawf nya laf. Aqyuif aqnyir-or, khoernav maqtser aqdui ha Miqyaer-anr dawqpae taq nae mr-awq laer heulof kurcawq mae. Miqyaer-anr dawqpae taq nae mr-awq laer. Miqyaer-anr dawqpae taq nae mr-euq nar, nawq nae iqnan mr-euq teugar teu mirtsaq khoertav-anr nae zirjir nar maqjir ni, nawq nae khoerpav Miqyaer jawrgar le caw mae. Teu-aq Miqyaer-euq dawq pyeuf-a. Paqliqsaer deuq, aqyawfmaf Miqyaer gar mr-eu, guiqlanq shar-eu teugar teu aqcawq nae bi jaceuq-a laer taef shar laer taq Sanqpaq Yeqsur. Bif-awr damq teu khawfni aqcawq nae bi jaceuq-eu laer damq-a laer. Guiqlanq shar khawfni garma gar tsmr ir nae guiqlanq shar ir-a. Hawq dzanqdzanq khawfni dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar khawfni, or laer nyoeq khoer ni laer ghae ghae janr-a. Teu nar, mirtsaq khoertav nae bi jaceuq dzeur nae guiqlanq za dzeur mae laer aer-a. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav maqpar jav-euq mae. Heulof pyeuf nga. Nawr mirtsaq khoertav-euq khanqsaer pov nar, mirtsaq khoertav-euq khanqsaer za taef-a. Nawr mq khoertav-euq khanqsaer pov nar, mq khoertav-euq khanqsaer za taef-a laer ngar heulof-aer kurcawq ma. Heulof-aer ghaq bifnaeq ma. Nar-eu mirnae haeq gar deuq-anr aqdui ha heulof-aer aer ma. Aqdui-aq Kalizaq teu-aq, mirtsaq khoertav jawr nae tsawrmuiq tsawrdoer dawqtawvluf aqgeu jeq tsawrhaq nae khawfni yadaef keuq mirnae, nawr mirtsaq saqdeuf pyeuf-awr, nawr mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu mirnae, aqgeu jeq tiqjeq mr khawfni Miqyaer-euq zaq ngar laer yabi mawr-a. Haeq gar deuq kawqsar mrluf nga. Kawqsar mrluf-eu teugar teu-aq, nawr aqdir aqmar Miqyaer-euq zaqkhav pyeuf nga laer aqjox mawrlar nga nar, Miqyaer-euq aerdawq narhaq gar. Guiqlanq dawqmaeq laer maqya ghae-a. Khoerjeq teujeq janr laer maqya ghae-a. Nawq-eu daefjeq daefkawv teugar teu Miqyaer daefmawr-awq. Nawq-eu daefjeq daefkawv teu Sanqpaq Yeqsur daefmawr-awq. Aqcawq hawmawr ngae zanqler paq-aer, nawr kawvsar teugar teu mr nga. Nawq-eu yawsanr ghaq jov khaertaq nawq-anr, heulof-aer teulof-aer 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 mr laer khaertaq mae. Nawr yawsanr maqmawr ngae ghaqnaq caevnaq le laq? Yawsanr mawr ngae taef-aer caevler nae mr le laq? Nawq-eu yawsanr mawr ngae taef-aer nawr mr duidui le laq? Nawr nawq-eu yawsanr maqmawr ngae ghaq byaev byaev le laq? Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqjox aertaq nga laer nar, heulof-aer taq nga. Kawrlasaer deuvma 3 deuvzaq 22 lafkhoer lof taq, zaqkhav deuq-or, yawqjeq navluf-eu lafkhoer mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, nawmaf-euq yawsanr ghaq-euq aerdawq narhaq geuf-awq. Tsawrhaq nuikhanr bishir-eu laer aqcawq bimawr ni taef-aer bimawr ni taef-aer mr-eu jeq taqbi pyeuf. Nuima shawrjaev ni ghae-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu baw-eu lafkhoer narhaq geuf-awq laer taq nga. Aqyuif aqnyir-or, laer taq nga. Uqshoe aer-eu lof-aer, nawr aqgeu jeq mr khawf ni, aqcawq mawr ngae taef-aer mr-euq nar, aqcawq mawr ngae taef-aer janrmuiq nar, narkhan paw aqcawq janaeq laer aqyuif aqnyir de. Nawr tsawrhaqzaq nae jawr taf mir-aer tsawrhaqzaq maqmawr nyani maqghae. Teughaq nawr mawr ngae janrmuiq taef-a ta laer, heulof taef laer, nar aqcawq maqjanaeq-awr nawq yawsanr siqnya mae. Aqjox siqnya nga. Aqdir aqmar aqyawf jawr ngae lof mr nar, mr khoer ghawqmyani za beu laer ghae-a. Heugar hawr nae-awq siqlar mae. Aqyawf oe ngae taef mr nar, heu-aq, zataq-euq khoer hawr nae mrtaq-euq khoer maqngeur-eu ni ghae mae. Aqyawf maqoe ngae khawf ni, aqyawf oe ngae khawf ni tiqkawv lof mr nar, khoer-aq, maqjawr ngae-awq mr mir-aer ghawqmya mrtaq-euq mae. Khoergar nae-awq siqlar mae. Nar, tiqdzerdzaq aernar, nawr Kalizaq nar, gar yaerbof yaerdawq-anr narhaq-awr nae Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf nar, yawsanr ghaq jawr maqjawr khawf ni, nawr mr duidui-awq. Mr duidui-awq. Mr duidui-awq. Aerdawq gaqler-awq. Aqcawq sanqtiq tiqpar maqngeur, aqcawq jaceuq par. Khoerngae tiqjawr, nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni nawr mr mae. Aqjox mr ngaq laer nar, aqcawq nawq-anr jaceuq-a. Gar hawr jeq gar dzer baw jawr deuq aer mae. Ur, teughaq mir lawr, aqcawq naq maqnaq-a ta laer. Yawsanr jawr maqjawr-awq ni aqyawf mr mae-a, sarjax zif-eu laer-a. Yawshuif yawdawr dawr-eu laer-a laer. Tiqpawf-ir, hawr jeq maqaw pyeuf laer nga lawr, kawv lawr dawqpaw nae, taiq dawqpaw nae aer beu. Aqcawq-anr, aqjox-aer hawr jeq, aqcawq-anr maqtsaq maqdawr-eu jeq maqjanr naeq-a, aqcawq-euq ghaqgar poeq smr ni maqjanr naeq-a laer, aqcawq-anr maqmyawf dzaq laer aermawf. Khoerlof-aer aqcawq heulof jaceuq mae. Khoerngae tiqjawr nawr-aq Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw nar, haeq teu mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer za mae nawq-euq daefzir mae. Haeq teu mae, nawr aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf, aqgeu deuq jawr-awq ni Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf nya mae nawq. Nawr Miqyaer-euq dawq pi-awr nae, zifdan ni tsuvtaeq taq-awr nae mr nar, aqyuif aqnyir-or, aqdui ha mirtsaq saqdeuf pyeuf-awr, mirtsaq-euq yawshaef yapyeuf-eu mae. Nar teumirnae, aqdui ha aqgeu jeq mr khawf ni, yawshuif yawdawr dawr yamr mae. Miqyaer-euq dawq dawrcoeni aertaq-euq mae. Shawrjaev ni de, nuima shawrjaev ni ghae-awr Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu baw-eu lafkhoer narhaq geuf-awq laer, nawr Kalizaq pyeuf-awr nae mirtsaqzaq khardaef-eu lof-aer daef-eu nar, aqjox ghae nga laer nar, yawsanr jawr ngae taef-aer mr deuq khavlef-awr nae, yawsanr maqjawr-aer nar, aqjeq poeq mr shar-eu, mr saef lef-awq ni teu myavzaq taef mae-aq, gar poeq myavzaq taef mae-aq laer, hor, Kalizaq ngeur-awr nae, Kalizaq maqngeur tiqkawv lof daef nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqpar dov-a mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni heulof maqya janr-a. Aqdui ha khoer janr maqtsaq laer ya aer nga. Yawsanr jawr maqjawr khawf ni, yawsanr maqmawr nya khawf ni Miqyaer mawrnya beu laer aqdui ha yasiq nya-awr nae aqcawq keuvni ghaq heulof bifnaeq-a. Ngamaf Kalizaq yawsanr tiq ghaq jawrle laer, tsawrhaq mirtsaq khoertav jawr-eu yawsanr teughaq taef maqngeur laer, haeq bar mq-anr jawr-eu mawrnya-eu yawtsaq yawdawr, yawtsaq yawdawr nae yarkhaq dar tiq ghaq jawrle laer. Teumirnae ngamaf tsawrhaq-anr guv navmaqtser Miqyaer-anr yaguv-a. Tsawrhaq-anr yawzeu baw navmaqtser Miqyaer yawzeu yabaw-a laer, tsawrhaqzaq mawr ngae maqmawr ngae khawf ni tiqkawv lof yamr mae laer, heulof-aer yazawq zif taq-awr nae zifdan ni khoerlof ya ngae, khoerngae tiqjawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae. Khoerngae tiqjawr nawr-aq aqdir aqmar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav nga laer mawrlar-eu mae. Gar tiqpov gui ma. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuv-aq 23 heulof-aer taq mae nymr-or. Aqgeu jeq mrshar khawfni tsawrhaq-anr mrnaeq le laer taqnoeq laer, Miqyaer-anr mrnaeq le laer noeq-awq laer. Nawr kawfsar mr khawfni nawq-euq yawshuif yawdawr, nawq-euq yawtsaq yawdawr teugar teu, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae nawq. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq-eu haeq gar, aqcawq maqmawr khawfni, yawsanr ghaq maqmawr khawfni, tiqghaq tsafgaq naeq-aer nae yawsanr ghaq nawq-anr, nawr yawshuif yawdawr nga laer, nawr ghaqgar poeq 300 bav jawrluf gar 400 zalar maqsiq lawr, 700 zalar maqsiq lawr, nar, ghawr sheuqghae ghaq yageuf lar maqsiq lawr. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae. Nawr Miqyaer-anr uqdawq narhaq geuf nae cantae nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mr nar, nar-eu mirnae haeq gar, yaerbof ardeuv, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9-anr heulof-aer taq mae. Khoermirnae ghaqbyaev maqbyaev ni, yawmuiq jeq mr kar-eu laer aqdui nuima maqcawv nar, arsaq saqlar ngae yayaeq taef-a laer, nuima taqcawv laer heulof-aer aernaeq mawf mae. Aqjeq keuvle teurle khawfni nuima taqcawv laer, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-a, myaqle-eu 100 khof, myaqle 100 khof, heumyav yadaef taef mae. Shaq khawf teumyan yashaq taef mae. Miqyaer-euq gar mr khawf teumyan yamr taef mae. Aqyuif nyir-aq, heugar nae nar aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae mqmaq maqbyav zarzir laqkhaq caertavni jawrler ma. Taf mirkhanq heulof-aer noeqtmq mae. Heulof-aer noeqtmq mae. Ngar khawf heulof noeqtmq luf ma. Teumirnae aqyuif nyir-anr heulof kurcawq ma. Aqgar nymrcif-eu gharduq nar, heumyav taef ma aqyuif nyir. Ghaq bif-eu, aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr ghaq zaler taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma daef aqyuif nyir daef. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr ghaq bifnaeq mawf-eu nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq gar mr laer aernar, harnoeq harlov lar ngae mr-eu teugar teu-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqngeur nga laer mawr nga. Aqdui ha mr mawf nar mr, maqmr mawf nar maqmr aer teugar teu-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqngeur, aqdui nuikhanr shir-eu jeq pyeuf nga laer. Aqdui ha Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf ma laer nar, haryaef lar ngae mrnya ni, ya laeqhmq deur taq-awr nae, ya laeqhmq taq nga laer. Hawya hawtsov taq-aer yajawr nga aqyuif nyir-or. Kalizaq armur teugar teu teujeq gui ngae loq-ar nga-eu, gui ngae loq-ar nga deuq bifnaeq nyani, mr nyani, shar nyani. Teugar Miqyaer kuirlaf zaqkhav geuf laer, ya laeqhmq taq-a laer, ya laejae-a laer. Teumirnae aqyuif nyir ghaq heulof bifnaeq ma. Haqgar deuq-anr nymrcif gar anrlar nae narhaq lar-euq yawqghaq navluf-anr tiqjeq paq ngaeqlaeq-eu jeq jav nar khawfni, iqbax pyaeqnaeq laf laer heulof-aer sharmawf mya. Nar, yawmuiq mya laer noeq nar khawfni aqyuif nyir-or, teu-aq, ngaq nae noeq-eu dawq maqngeur. Miqyaer nae aqdui ha-anr ghaq bifnaeq laf-eu dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu dawq pyeuf-eu mae. Yawjeq mrjeq haeq laer aer ngae, Miqyaer-euq sanqbof pardmq khoer ngaq-anr jeq ter bigui naeqlaf-awr nae, Miqyaer nae boftaq-euq khoer ngaq nae gui-euq khoer nawmaf-anr tsafgaq le-eu jeq pyeuf-eu ma laer heulof-aer aernaeq ma. Nar teumirnae aqyuif nyir-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya. Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-a, aqgeu ngae yamq khawfni yageuf mae laer, ya laeqhmq deur taq mae laer. Haqgar deuq-anr hawluf yawqghaq navluf-anr uqshoe ba aer-euq lof-aer, heugar arsaq saqlar ngae guiqlanq shar caw-eu jeq bof le laer aernaeq taq-euq lof-aer, heugar deuq mawf-anr taq nga laq laer aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-ir kar-euq aqyuif nyir-or. Teugar deuq bof laf taq nga laer. Heugar heughaq bof laf nar, zaq-eu gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf de laer nga. Arpyaq pyaq nga de laer zaq-eu gharduq lawr. Jawrsar maqdov luf nga laer, nymr shar caw naeq taef-a de. Teughaq gharduq nar nymr shar caw naeq-a de. Aqnymr khawf bof-anr lef nya mae, aqyuif nyir de, aqsur-aq guiqlanq shar caw-eu jeq jav mawf nya aernar, ngar Miqyaer-euq guiqlanq yadzaeq-awr nae nawmaf-anr guiqlanq shar caw naeq-eu laer taef maqngeur lawr, aqyuif nyir. Guiqlanq shar caw-eu laer aer teugar teu-aq, Miqyaer aqdui ha tiq ghaq tirghaq nuima guq nga laer haw-eu jeq pyeuf-a. Nawr ngaq-anr aernaeq laf-eu teu-aq, nawr Miqyaer-anr aernaeq-eu jeq pyeuf-a. Ngar nya, ngar bym, ngar yawshawr mirnae, ngar guiqlanq shar caw nae taqler keuv maqngeur ya. Nawr mae, nawr nuijan-anr nae gar bofdav ghae nae Miqyaer-anr tsafgaq-euq mirnae taqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Zar jeq pyeuf-eu mae. Heulof bisiq nya mawf ya. Khoerghaq nya jir teughaq nya jir laer keuv maqpar ngeur mae nyir de. Aqdui ha-anr naeqkeuv ir-euq mae. Yawduir mar ir nga aqdui ha naeqkeuv. Nawr saqlaq khoerghaq arnavni nya laer aer-awq ni nawr nuijan maqanr-euq nar, nawr bi shar caw haw maqtaq ler-a. Tiqjeq maqpyeuf lar. Nawr aryaer huiqdui dui mae nawq-anr. Nawr yajan mae. Sanqpaq Yeqsur aer mae, nawr jan baqdanae taqler-euq mae laer, nawr jan baqdanae iqbax buq ir-euq mae laer heulof aer mae. Nar-eu mirnae guiqlanq shar caw-eu jeq jav nar aqduimaf tiqkawv lof-aer shar caw ma. Gardeur maqpar jav nga iqnyir de, tiqghaq jawr taef nga. Teumirnae guiqlanq yawdzanr zaluf aryamq khawf myanlar nga iqnyir de, nymrcif-a. Teumirnae haqgar guiqlanq shar caw gar ir-anr ma iqnyir. Uqshoe ba ngaq nae ghaq bif-euq teugar teu khawfni shar ma nar, gardeur hawluf-eu jawrshar maqdov-eu deuq hawr-eu Miqyaer jawr paw, Miqyaer dawqpae taeqni jawrlar nyani laer, yawqghaq navluf Miqyaer sharpov sharpov-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr mrcaw nyani. Aqdui ha nuikhanr shir-eu luf maqngeur lawr iqnyir-awq. Miqyaer nuikhanr shir-eu teu aqgeu jeq nga laer povmawr nyani laer khawfni shar caw ma. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma iqnyir. Mq khoertav jawr-eu ngamaf Aqda-or, nawq-euq heulof shar-eu ma. Guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer-or hae, nymrcif khawf nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf mirnae. Aqda Miqyaer-or hae, nawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu, aqdir aqmar nawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf aer taq, harnoeq harluf-aer ngae taef-aer geuf gar aermawf nar. Aqda Miqyaer-or, aqdir aqmar nawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf aer taq, nawq-anr hawtsov taq-awr nae, laeqhmq deur taq-awr nae, aryamq tiqkhaer larkhaeq javlar ngae khawfni coetawv laer mrnya ni laeqhmq teu taq gar aer mae. Aqda Miqyaer-or hae, ngamaf tsawrhaqzaq-anr ghaq-anr ghoe-awr nae-aq, heulof-aer mrnya ni-aq maqawf-a. Maqawf taef maqngeur maqmr pyeuf nya. Aerlawr khawf haeq gar uqshoe aer-euq lof-aer mrnya sharnya ni-aq, Aqda Miqyaer-or hae, nawr ngamaf-anr yawshawr saflar bifnaeq taq-awr nae mrnya ni, yawshawr saflar-awr baoq-anr ghoe nae mrnya ni nawr ngamaf-anr bifnaeq taq-eu mae. Teumirnae ngamaf mrmawf-eu ngamaf laejae-eu garnae ir-eu mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Haqgar dui narhaq luf yawqghaq navluf, dzawluf yawqghaq navluf, nawq-euq kuirlaf zaqkhav, aqdir aqmar nawq-euq kuirlaf zaqkhav pyeuf-aer nyi nawr cawba naeq. Aqyawfmaf kharjav-eu jeq zmq nyani, iqnan haeq gardeuv-anr tiqghaq navnav guiqlanq dawq maeqmawf-eu, tiqghaq navnav ghaq bifmawf-eu, tiqghaq navnav bif-awr damq-eu, tiqghaq navnav aqcawq-anr cawba mawf-eu jawr nae, maqmr nya maqngeur nar kuirtof maqciq dov nyani jawr-eu nar, Aqda Miqyaer-or, nymrcif nae nawr aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq lawr. Danqbae-awr nae mrnya ni ghaq bifnaeq lawr. Aqda Miqyaer-or haeq, gardeuv narhaq-awr nae, gardeuv yadzaw sawrlaf yawqghaq navluf daefzir nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq aqjeq la, nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq teu aqgeu jeq aqjox yamr la laer hawdov nya-awr nae, hawsiq nya-awr nae, mrcaw nyani nawq-euq yawshawr saflar-eu ghoe-awr nae mrnya ni nawr jawr nae sheuq naeq lawr. Aqda Miqyaer-or haeq, gar hawle-euq tiqghaq nav jawrshar maqdov ni, zaqdeuq arpyaq pyaq luf nga laer bof-anr taq mya. Aqda Miqyaer-or, nawr lavsav naeq lawr. Haeq gardeuv bofdav laf-euq taef-aer khawfni aqyawf nuijan keuv-eu baqdanae aqyawf jan mya, nawr lavsav nya mae laer. Teumirnae aqyawf bofdav laf-euq taef-aer khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr hawmawr nae nawr lavsav naeq mae laer jan mya. Nar teumirnae haeq gar hawluf-eu tiqghaq nav gar maqya bofdav-euq tiqghaq nav nar, khanqlanr-eu jeq, zawqjir garkawv tafler-awr nae shaq-awr zanq-eu jeq, gardzaq garkawv javluf nar khawfni, Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf daefzir lafkhoer gardzaq garkawv shawq naeq lawr. Laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq bifnaeq lawr. Haeq gar nargawr-eu gar yadaq luf deuq jawr nar khawfni, Aqda Miqyaer-or, nawr lavsav naeq lawr. Noeqshaq-eu noeqzanq-eu daefzir zanrtsuini maqhaw mawr nyani, maeqhu paw maqle tsaf nyani, noeqshaq luf-eu jawr nar khawfni, Aqda Miqyaer-or haeq, nawr Sanqpaq Yeqsur-aq yawshaef pyeuf-eu ghaq mae laer aer-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq daefzir-anr anrler nae yawshaef byannaeq lawr. Zanrtsuini ghae-euq gardzaq garkawv khoer byacaevni bi haw mawr nya lawr. Shawq nyani nawr aqyawfmaf cawba naeq lawr laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Heugar nae nar, aqyuif aqnyir-anr yawqghaq navluf-anr ghawq-ir ma laer heulof-aer aer ma de. Nar, aqkar jawr nar, teugar deuq-anr ไลฟ์สด janr-eu maqpar jav mae iqnyir de. Aqjeq mirnae nga laer aernar, yaerbof dzawr-eu arjawr keuvlar-euq mirnae, haeq gar yaerbof maeq gar ไลฟ์สด janr ma. Nar teumirnae, heugar deuq-anr ไลฟ์สด janr maqpar jav mae de. Aqkar jawr nar de. Nar, aqkar jawr dzeur-euq nar, yawoer par of khof-ir mae. Nar, Ngaq nae jawrnan dzeur-eu tiqnan ngae nan naqliq 1 laf-anr, naqliq 1 laf par-aer siq bar sharpyaeq ma. Naqliq 12 laf nae naqliq 1 laf-anr keuv laer saflar dzardzaq-eu aryamq laer dzoer ma. Nar, dzar tiq yamq nar khawfni haeq gar nymrcif lof-aer jawrnan dzeur-eu 3 nan ngae mir, naqliq 7 laf keuv nae naqliq 9 laf keuvni laer ngaq nae par dzoer ma. Haeq gar kuirlaf zaqkhav geuf garkawv-anr tafler nae ja sawr le siq aqyuif nyir-or. Haeq gar deuq-anr aqsur ghaq narhaq mawf nar khawfni anrlar nya taef-a de. Nar haeq gar deuq-anr yawqghaq navluf-anr heulof bisiq bigaq ma. Aqkar jawr nar, yaerbof dzaw-eu arjaw keuvlar mae de laer aqsur ghaq maqsiq nyani jawrluf nar khawfni, haeq gar bisiq bigaq ma. Haeq gar nymrcif ghawq-ir gharduq dawqcar tiqbymr narhaq nae ghawq-ir ma. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq shardawq tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu daefzir-anr guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof zaluf laer dawq ngaeqghae naeq ma de. Ghawq-ir ma aqyuif nyir de. Miqyaer bosav luf.